Ka bu dimora, seta konviti, labanta i brilha pa Kristu, pa Kristu. Ki nos tudu nu pode labanta i brilha pa Kristu, ok? Pamodi Kristu txoma-nu pa nu brilha pa el. Amén. I gosi bu ta obi un múzika di Luís ki é Oceano. Olá Fanny! Uau, uau, uau! Feliz ano novo Fanny, seja bem-vinda! Não modi, Fanny, munti tempu. Fanny, Fanny, seja bem-vinda. Muito tempo. Eunice foi para o subir. Ah, então esqueci esse verso. Eunice está agora hoje. Nós ouvimos aquela música de Luiz Lee. Enquanto nós pode fazer pedido, nós tudo que quer subir ali para bem participar na dinâmica. Já foi nós desde aquele dia, mas se parece muito alguém, Diana, tudo bom. Mas se parece muito alguém, não tá fazer subir lixo. Mas se se que parece tinha alguém, não tá fica com aqueles que parece, não tá vai ter fim. Então nós pedi, nós tudo que quer subir, nós pedi, então subir nós. I nhos ta ben fika na janela i djuntu nu ta faze nos atividadi. Nu bai. Boa noite, nhos tudu ki a subi, Elias, Nuna, Eunice, E Nelly, Davi, Luísa. aí Ainda já tene mais como 3 nem lugar conheço na já você janela. filho Nhos bom bai, hoje nhos bom. subi. Hoje bom subir Mi lá é di sem bo, sem crer. bo é di meu. David, Kel é músika kantadu pa Luís Tavares. hoje o pão subir sem crer. Bom. Ah, Olá, Mena, tudo bom? digo sim. Verônica só ta subi li cheio de coragem. Minha coisa está tá. Onde que está cortado? Kel é Luís ki kanta. Boa noite, Verônica, seja bem-vinda. Tem mais alguém que está para subir ali? Da Rosa, já mesmo. Da Rosa, você subi? Da Rosa, hoje nunca tá perguntado, nunca tá perguntado aquele coisa de aquele dia. Eu subi, fica mais do lugar na janela, Eu vem disse participar com horário nós. assim. otimina. Nome tá clamando. Opa, já cai, já cai um alguém, nele que cai. Batinabo, mi eribo, oh A minha é de boa, a boa é de mel. Xa subi da rosa. Xa subi da rosa. Tem mais dois lugares. Boa noite, da Rosa, seja bem-vindo também. Olá, boa noite. Não tinha saudade boa, mano. Trabalho que eu pensar está deixando. É normal, é normal, não te entende. De burros. Eu subi, pessoal. Tem um lugar que nunca tá pra ninguém, que é de Nelly. Mas aquele outro lugar é de quem agora? Quem que sentou naquele outro lugar? Presença de minha Jesus. Que não simpatinhas menos acalmado. Na direção de nuvens. Verdiana já pedi, já subi. Fica só ne e Nelly para bem outra vez. Oi, a minha sabe? Outro Verdiana, de Verdiana, tudo bom? Ok. Boa noite, Sawan Anhos. Também não sabia direito. Eu tinha esse horário boa. A mim também. Aquele que é bom. Nabo, mi eribo. Pessoal, Nelly Cupalo, um desses. Eribo, oh, eribo. Olá Silalas, tudu bai? Nu bai pessoal, fika mas un algen pa subi. Dipôs di kel múzika li, dipôs di kel múzika ki ta entra li, N ta, nu ta ben faze nos, nos live. I múzika ku ta obi gósi li é un múzika ki ta fla ma Jezus txoma-u abo pa bu nómi. Si bu sta li é ka toa. Jezus txoma-u abo pa bu nómi, traze-u li pamodi el ten un propózitu na bu vida. Nton fika li ti finda. Ken sabe pode tanbê txoma otu algen pa ben obi vós di Jezus através di Bíblia Sagrada. Ok? Ami staba la na mundu. Ku dor na korason. Na eskuridon. Na mundu. Ku dor na korason. Olá Neise, tudu bem? Tini Évora, Tini Évora, úniku Tini ki é Évora ki N konxe é Tini. Tini Évora, se bo un abrasu meu filhu. Mas se ka bo também un abrasu, ma kela úniku Tini Évora ki N konxe é Tini nha brother, nha manu desdi pikinoti. Jesus txoma pa nha nomi E mudan di direson Yeah Nhos kontinua ta partilha pessoal, nhos partilha ah, ken sabe es live li pode txiga na pessoa ki sa ta nisisita di obi un bokadinhu di palavra di Deus i di un forma dinâmiku ah, ta ser muitu bon. Más algen ki krê faze pididu, ok, N sta spera Nelly, N spera Nelly pa ben, má si Nelly ka ben, si parse otu algen ki pidi, oh, dja parse Leni, Leni Gomes dja pidi, xa N subi Leni Gomes, Nelly ta panha prósimu ramesa. Di Leni, tudu bon? Leni? Boa noite. Boa noite, tudu bon ku bo? Tá tudo com vocês. Também conosco. Ah, Leni, Leni dá para pensar português? Não tá entendendo crioula também. Ah, ok. A boi, a boi de São Tomé? Ah, não, não, não. Cabo Verde. Ah, eu, eu acabo de cabeça, não sei se mas tá. Espera daqui a pouco te apresenta. Ok. É mudando de direção. É. Pessoal, aquela é música de Tony Martins, eu estou na, na YouTube. Ah, Jesus chama para nome, Tony Martins. Ka meste lamenta na mon di Nhordes, Dexa-l kaminha manera ki el kre. Ka meste txora, ka meste lamenta, nos vida dja sta na mon di Nhordes, Dexa-l kaminha manera ki el kre. Nhos txoma Jani. Nhos txoma Jani, pamo Jani tanbe N ka sa ta odja li. Korason é mudan di direson. Neli dja ben, dja torna faze pididu, ma Neli, janela dja sta okupadu, ke bu preokupa. Ki nu ta fazi live i janela roda, asi bu ta entra tantu bo komu kes otu pesoas tanbe ki kre ben. Sima dja fla la, Kle tanbe inda ka txiga, anton inda nu tene mas otu grupu ki pode entra li antis noti. Di direson Ganha korason El ganha korason. Ok, ok. Ok, ok. Kle fla ma es sta li. Bon, é isu. Xa N da pausa nes múzika li ki é tão sábi, ki txoma Maranata tanbê, ki é múzika di David Garcia. Nhos pode atxa-l tanbê na YouTube, nhos ta nhos ta obi. Ok, boa noiti más un bês pa tudu algen ki sta ta entra nes live li. Uau, nu sta 80 i tal algen li sin sin. Kel-la é mutu bon. N ta spera ma kel 80 i tal li ma ta fika. Ma ta fika pa nu sigi ku nos live li ti fin, pa nu pa nhos partisipa tanbê, pa nhos prende algun kuza li, pa nhos inxinadu algun kuza ki nu prisiza di sabe tudu djuntu. Oji é sesta-fera, live ki nu ta faze é un live voltadu pa dinâmika bíbliku. Kuzê ki kel-li kre dizer? Bu ta fla di dinâmika bíblika kuzê? Nu ta ben faze jogus. Ok, nu ta ben faze pergunta ku resposta, nu ta ben abri Bíblia, nu ta ben prokura palavra na Bíblia, nu ta ben tenta dibinha, nu ta dadu pista di karta pa nu dibinha é ki personajen di Bíblia, é ki stória, é ki ason, é ki obujetu. Nton, si bu krê prende más sobri Bíblia, bu sta na lugar sértu. Ok, bu sta na lugar sértu pamodi sénpri ki nu ben li nu prende más un kuzinha. Exatamente, nu ta prende más un kuzinha i kel ki nu ta prende di kel forma li e ka ta sai nunka pamodi nu ta prende-l di un forma animadu, nos spritu na un anbienti familiar di amizadi. Nhos ta ta lenbra kes ténpu ki nu ta sta na Kabu Verdi, ken ki stevi la, ki nu ta staba tudu pikinoti, nu ta xinta pé di vovó, e ta konta-nu kel stória, nu ta jugaba pedrinha, ha? Sirimbikimbi, ki ta manda teu pai bandera kastanhu, bo ta bai di Libia te Fransa, nu ka ta skese. Oji N sta na Fransa, ma N ka pensa nen ma N sta li. Bu ntende? Ma nu entantu, E kuza ta fika na mimória pamodi nu ta prende-l di un forma na brinka, bu ntende, na animadu. Nton oxi tanbe nu ta ben prende li sin, nu na te dja ma ndoli ndoli ka titi na na, boli zi zi zi. É monti kuza. Nton nhos fika li pamodi na nhos lugar sertu pa nhos pode ben prende más un kuzinha sobri Bíblia. I ka nhos skese ma nos live é ka so sesta-fera. Nu ta faze-l sugunda i nu ta faze-l kuarta-fera tanbe na na ora di di 8 a partir di 8 e meia di Fransa. Tá bom? Bom, pa nu ka perde más tempu, minis, pa nu ka perde más tempu, nu ta ora i nu ta ben faze nos nos jornada li nsin. Komu N sabe ma más algen pode kre subi, moda Neli, Neli subi, mas el torna kai, N tive ki subi otu algen ki tanbe é ben-vindu li sinsin. Nu ta ora, nu ta faze un prósimu rodada undi ki otu algen ki krê subi tanbê ta subi pa ben partisipa nes nes eventu li. Sta bon? Ditu istu, N ta ora, dipôs Leni Leni Gomes ta faze se aprizentason i nu ta nu ta sigi ku nos atividadi. Sta bon? Xa-m ora ku nhos. Nos Deus, nos Pai, nos amigu, nos bon pastor, kenha ki ta ama-nu, ki ta kuida di nos, ki ta diriji nos pasus i ki ta preokupa ku nos i ki krê da-nu salvason. Muitu obrigadu, Nhor Deus, pamodi nho é tudu di bon pa nos vida, nho é tudu kel ki nos nu meste. Apezar ki txeu bês nu ta ba buska konpleta nos vaziu ki nu ta xinti na kuzas des mundu li, ki ta pô-nu fika kada bês más frustradu i afastadu di nho. Obrigadu pamodi nhu ta txoma-nu pa nos nómi, nhu ta faze-nu aprosima di nho i nhu ta aprosima di nos pa ki di vólta nu ten un relasionamentu íntimu sima pai ku fidju, sima dos amigu. Obrigadu pamodi nhu ta ama-nu i nhu ta ama-nu ku un amor di verdadi i es amor li nhu krê Ki ka fika so li nes mundu li, mas pa tudu eternidadi. Nhordes, nu ta peka, nu ta fadja kontra Nho, nu ta fadja kontra nos prosimu. Nes ora li nu ten pidi Nho pa Nhu purda nos pekadu ki nu kometi kontra Nho, kontra nos prosimu. Nhu ten mizerikordia di nos, Nhu Nhu djuda-nu a kumesa prendi ten un pensamentu puzitivu i na buska faze senpri akilu ki é sertu i ki ta agrada Nho. Nhu seja ku tudu pesoas ki sta li na es live li, ki es pode obi di palavra di Nho algun kuza ki fika na ses korason i ki atraves di kela es pode ten un inkontru ku Jezus Kristu i ki nunka mas es ka es ka sipara. Nhu abensoa kada un di nos ki sta li pamodi tanbe nu ten difikuldadi ki nu ta pasa, nu ta infrenta momentus difisil ki nos so nu ka ta konsigi supera. Nhu Nu ta fla Nho klaru pamodi dja nu ka tene forsa di susti ku munti kusa. I nu sabe ma nhu, nhu pode toma konta di nos i nhu pode gia nos pasu, toma nos karga, nos fardu i ki é pisadu, ki é tristi i nhu tra-nu di nho ki é alegri, ki é lebi pa nu kontinua nes kaminhada li ate o final. Nhu ben abensua es live li, ki tudu algen ki ta pasa li pode ser abensuadu. É u ki N ta pidi, N ta agradese na nomi di Jizus Kristu. Amen. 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 Amen, amen, amen. Bon, pesoal, muitu obrigadu pa nhos prezensa, nhos ki kaba di entra gosi li tanbe. Nhos fika li, nhos sta na kau sertu, nu sta ben faze nos sekuensia di atividadi. Agora, ne Leni Gomes, N sa ta fla so Neli, Leni Gomes, Leni Gomes ta ta faze-nu se aprizentason, pamodi Neli, Neli fla ma nu ten ki ta fase aprizentason pa algen sabe ken ki é ken. Então, oji N ata odja Leni li pa primeru bes, mi N ka sai Leni kenha, ta fala purtuges, ta fala kriolu, pelo menos dja un ta papia dos lingua. Então, Leni, então, papia ku nos. Ah, boa noite. A minha nome é Leni, ainda está na França, Na França, ah, na Marselha. na Marselha, interessante. Ah, normalmente eu ia costuma entrar na live, mas nunca subi. Pamodi minina e ta partaji live ku mi sempri. Ok. Só ki avês N ta sta okupadu N ka ta entra, mas oxi komu N sta disponível N entra. Ala, bu sta koraji viaja su nton kel-la ki é bon. Dja N fika kontenti pamodi bu subi li. Abo é ben-vinda ben sénpri, djobe. Obrigadu. Dja. Abo bu ten un Bíblia, no? Bu tene Bíblia? N ten Bíblia, ma N ta sta skrevedu na fransês. É pa gravi. Pega bu Bíblia bu pui djuntu ku bo pamodi nos tanbe nu ta ntende fransês, ha? Ok. Pamodi nos dinâmika li ta bai baziadu na Bíblia. Ó ki bu odja linzinha é Bíblia, é Bíblia. Nton, pega bu Bíblia gosi li pamodi nu sta ta ben da un aranki ku un satifason li ki bu meste Bíblia. Ok? Ok. Óras ki bu tene el djuntu ku bo, bu fla si, Dja N tene. Tá bom. Ok. Bom, kes otu ki sta li, nhos konprimenta, não, nhos konprimenta, ka sa pa apresenta, nhos konprimenta Elias, Nuna, Luiza, Eunice, Da Rosa ki nu ten sodadi del, Verónica, Verdiana, nhos konprimenta. Boa noite, minis tudo. Um feliz sábado. Que paz de Deus esteja conosco. Amém. É só cumprimento. Amém. Muito obrigada. Boa noite. Não, ku konprimentason di Luiza li, cowboy tem nha filha. Não, sim senhor. Nhos, nhos cumprimenta kes otu. Tony, tudo bom? Primo, eu sou fixe. Minis que sta tu, tu, Verónica, papia ku nós. Boa noite, mo ki nhor sta? Nhor sta direito, nha mãe sta. Sta direito, graças a Deus. Família na casa, corpo no toalha? É, já sta pa caminho. Fica jeito. Aí. Bom, é isso. É isso, minis. Dja nhos sabe, ali é nos kasa, nhos sta avontadi. Nu ta sigi ku nos atividadi. Bon, nhos pega nhos Bíblia pamodi N kre pa nhos ben abri. Nhos ta abri gósi li, ok? I si ten otu algen ki kre subi lógu a sigir, nhos ta subi tanbê, ok? N ten ki ta papia ku TikTok pa ranja-nu un spasu más txeu pa nu pui 12, 15 i 19 algen pa ku mi pa faze 20, ta fika más midjór. N ka sai si es tene kes jetu li, ma nu ten ki ta iziji-s pamodi nu ka pode dexa algen di pa baxu. Ma kes ki fika ka nhos ba nunka opa munhu si tanbe. Ok? I si algen kai ke ba lonji, otu algen ta toma-l si lugar. Dja N aviza. Nton nhos pega nhos Bíblia, nhos pega nhos Bíblia i nhos para ku fase kel rabulisu di mueda li. Ha? Nhos para di fase rabulisu di mueda. Nhos manda kes ki ta bua, ke ki nhu ka sinti si rabulisu. Kel ki ta bai la na altura. Ok? No nu, é só brinka. No nu kumesa nos dinâmika bíbliku, ok? Nhos abri mikrofoni, nhos ivita ruídu i nu kumesa ta ben faze nos para o ar. N ta gostaba ki tudu algen podia abriba mikrofoni. Ok? N ta gostaba ki tudu algen abriba i mikrofoni pa podia funsionaba ki nhos ka ta fla, Nau, dja N dura ku abri. Mi N lé, má nhos ka obi. Asi nu ta faze. Só nhos ivita só kel ruídu, nu ba ta sigi. Ok? Então, primeru livru, primeru ki nhos ta abri spada o ar, primeru ki nhos ta abri spada o ar, Para ora, primeru ki nhos sa ta abri é Salmos 23, versu 6. Salmos 23, versu 6. É ka para di korri. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e Certamente que habitarei a na bondade casa e a do Senhor por misericórdia me longos dias. seguirão todos os Amém. dias da minha vida, e Amém. habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Muito obrigado, Verônica. Mas Luísa consegui passa por Luísa Saudade. Luísa, o aquela é de cor curau, Zé. Não, não, é cá de cor, mas um seta fácil. Mon abre fácil, mas não é de cor não. Luísa está inspirado, então não está no bom caminho. Não, nunca está inspirado A não. minha não Tá tá tudo um pra papanga. Luísa. A minha tá tudo Luísa. Nhos Nhos ka ka ouvi? ouve? Não? Não, Ah, min ouve. A mim ouve? a minha ka ouve. É Alto por e na isso bom que tom. não tem um senhor já tô bem. Ah, tô ouvindo também. Cá está. Não. Luísa com gato ouve não. Tudo Nhos nós ka ouve. ta obi. Si man lê rixo fácil, si man kontenti ki ngatxa fácil, eu nse também. Não, Luísa, Luísa, maioria de alguém conseguiu ouvir. Eunice, Eunice, A mim me ouve também. Sim, mas eu falei, nhos, Eunice, tem um móvel fatela, eu. O que é Nani também nunca ouve? Eunice, Eunice tem um móvel fatela. Eunice Denise Fonfon. Ya, se for um hoje que que cacha na área de comer, está fatela. Nho não joga Eunice no rancho, não Ki ngatxa fácil. Eu vou se mover, A sala. oi que sumi que cata ouve não. A mim tem fonfon mapa, se uma vediana também que ouve. Então ele também tem fonfon. Ya, eu ouvi. Não, eu Luísa. Eu Eunice, ouvi mas ele nunca tá ouvindo. não, eu sou Eunice que tem dificuldade. Mas até resolvi o problema um dia certo. Aí me tem Dele, aí me Beleza, é que mim. Problema é móvel. aí me tem Eunice, eu não costumo com o Fonfon. Gente, só passou aquele. Ami tene fé ma di li pa ke mel di finda, pa ke mel janeru di finda, ma algen ta djobe Eunice. Amén. Ya, ok, nu sigi, nu ba ta sigi pamodi gosi enkuantu Eunice ka ta obi Luiza, nu ta ba ta. Eunice, preokupa pa nu obi bo. Ok, prósimu livru ki nhos sa ta abri é rápidu. João 4, 4. João 4, 4, nu bai. Deus tá lá, 4. E era necessário para passar a semana. Elias ki lê, mas pamodi sta ruídu, Vá ta tu, pamodi sta tá- complicado, dá un interferência. Mas Elias ki lê primeiro, ok? Yeah. Ok, nhos spera só fazer um ajuste ali em cima. Luísa, nga to é tem adepto lá semana, não tá esperando uma Não, eu falo mas que tá abrir rápido, mas mim tá abrir mais rápido que ele. Não, nga ta fala, já não é tem adepto lá. Não tá esperando uma que me dá para buscar palavra mais adepto, que tá eu primeiro que vou na móvel para mostrar. Não, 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 móvel não. eles cata eu, não, Eles- não, não cata eu, não tá eu só na livro. Eles é Não, sério. Mas, mas, se, se, não, não cata fute. mas, Não, não não é de sabe. Não tá chegando a maior vaca. Não, nunca tá eu. Ok, let's go. Obrigado por manhã estar aqui conosco. Bom, não é para o próximo livro, gosto de sair sem para. Não será 10 direto sem para. Quem quem é bom de quem crescer, gosta de. Não é? Lucas 14, 2. Lucas 14, 2. Não é? Lucas, o meu. 15, será 15? E Ah, ele falta, foi de doce. estava ali Tem diante Maria. Adiante dele, de um achava. certo homem hidrópico. Ah, então foi diga, mas Não, nunca tô aí, nunca tô aí. Fica. Não, já para. Deram fazer. Então não é mais um sem, sem perder tempo, não é? Sofonias 2, 1. Sofonias 2, 1. Sofonias. Consagra- Consagra-te, sim, consagra-te à nação que não tens desejo. Ah lá, c'est bom, c'est vrai. Não é, não é, não é, não é. Próximo no também na primeiro de Crônicas 4, 4. Primeiro de Crônicas 4, 4. Cima e para praia, não é? 4, 4. E mais Penuel, pai de Gedor, Eu Ezel, pai de sabia, quatro Uza, daqui este foram os filhos de Ur, primogênito de Efrata e pai de Belém. É Miguel? É, Nuna, se- alguém já Eu aqui. Nuna, alguém já pegou uma já passava hoje. Mami que vai Eu sair vou esse dar outra, menino. foi diga. Ali tá foi tirando Eu catata. nunca sei. Não, não, Ai, não, meu Deus, não, não. não também para próximo eu fiz a Bíblia, não assim, ninguém toda maneira da toda. Não tô, não também para. Pai que ficha aí vive, me timo nem que vi aí vi um cata mais que para Quatro que vi primeiro, fiz a Bíblia com e ali. Romanos 4, 2. Romanos 4, 2. Porque se Abraão foi justificado Oi, pelas esse tá obras, até tem aberto. que gloriar, mas não diante de Deus. Cima que tá tele para mim, tá bom. Olha, eu nisso também eu consegui fazer mais um ponto nessa casa ali. É Tobi Luiz aparecendo se calhar. E não é Não, para. não estou ouvindo. Nunca se tá ouvindo, Luísa. Ainda tá falando, não tá só ouvindo. Ah, minha madre, meu telefone então. Oi, Elias, avô, fica o aí. Doze Vê, a minutos. boca minha se que eu, Luísa. A boca minha se que eu ouvi, Luísa. A boca lê para não ouvir o avô. Não, não, pensei que eu ouvi também, abusado. Nós já tô nós tudo, assim? Nós já tô bem. Exato. Ai, ah. Boa, Boa, Tobino. Não está tomando moco. Mas, Então pronto. mas me Verônica vou colher nem gato. Não sei para hoje. Eu vou Não, a mim, buscar a aí, mim fleur, eu descate vou aí. falar uma Luísa que fleur, mim coe gato de Então, sou Luísa na também. zebra. Ok. Ah, você está dizendo? Então, não é. Yeah. Não é para livro de número 624. Número 624. Ficar no 5. Número 624. Não. O Senhor te abençoe e te guarde. Ah, o senhor tá Já está olhando. ali, ele já está ali. Está passando. Eu nem sei ler. Jones, eu vou passar nome. Luísa, Luísa tem reforço forte, mas hoje ali. Não é? Luísa, Mãe, o tá teu foi reforço, diga. mas me, me dá mais reforçar que o reforço lá. Oi, gasta tu eu. Não, exatamente. Daniel 4, 2. Daniel 4, 2. Que motor, aí. Daniel, onde é o quatro? Pareceu-me bem fazer Que comigo motor, também não. maravilhas que Deus, o Altíssimo, tem feito para comigo. Elias, enquanto Luísa. Zentoni, Zentoni, tudo bom? Um abraço, bem-vindo. Que Zé Antônio, Zé. E Ia passar. Elias, não, Elias, Elias, Ai. Nata Timoteo, comenta que senão eu posso dizer. Nata, Manda mensagem para o Papi, Antônio. Obrigado. I nu bai fikadu más 4, fikadu más 4. Nhos sta prontu? Nhos sta prontu? Judas 1, 2. Judas 1, 2. Amados, desejo que te. A Misericórdia. misericórdia e paz e amor serão sejam multiplicados. Não tinha tempo. Ou você lê o segundo de João, ou o terceiro de João. Mas segundo. É Miquele. Eunice que pega aquele chave ali. Eunice não, Eunice que tá, só consegue. Eunice, vou. Não é, não é, não é para Morinho que prepara, não sabe para Zacarias 2.4. Zacarias 2.4. Zacarias, Zacarias. 2.4. E lhes disse: Corre, fala a esse jovem pergunta será agitada como a aldeia se muda por causa da multidão de E homens. você deixar me escolher. E disse, corre, fala. Não, Moça, Elias também tinha um fone, eu estava metendo microfone, ele tinha escutado uma câmera. Pode que se tipo assim e custa de ouvir para sempre que Ninguém Você vê que Não, aquela não. que tem. Chame-te de novo, chame-te, É chame-te. iPhone de temo. Não, está muito ruído, é, o iPhone é sensível. Arriba dele, é um. iPhone de temo. Não, é que tem, é sensível. iPhone é Ainda temo chão. Alice AliExpress ou AliExpress. Menino, me está confortável, só para morrer não fosse um ponto. E de que ele fraude? Nós esperamos quase te organizo ali, nós esperamos desliga só, não está toda coisa se calhar, não tem que dar corta interferência de nós tudo. Assim, nós que estamos companheiros na tela, assim, nós fica só, nós esperamos só ter fazendo teste. Não, ele Leni também tem uma cozinha de barulho. Espera só conectem. Nunca pon, nunca, nunca maninho ba nunca. Nós já viu? Uhum. Aí, ama, tu viu? Então espera, mas gosto de barulho tá para. Sim. Ok, não vai assim. Sim, eu já estou bem que é importante, mais importante para nos ouvir. E então não é para ficar no doce. Como já perdi mais tempo entra em os três, ok? Como assim, nem alguém que fica fazendo nada, tá fazendo algum jeitinho ali, como não está um mão ali, assim. Não, não, não. Assim, Tá, tá, moço. mão, mão, mão. E mas minha primeira vez, um escape. Se para reforço de Luiz. Eclesiastes 3.1. Eclesiastes 3.1. Eclesiastes 3.1, não é? Tudo tem o seu tempo determinado e há um tempo para todo propósito debaixo do céu. Voilà, eu nem se já rachar mais um lima, tudo tem tempo debaixo do céu. Não fica Bíblia, não fica, não fica Bíblia, não está também para o próximo, não é para o próximo. E segundo de Samuel 5:19, segundo de Samuel 5:19, segundo de Samuel 5:19. Sim. Davi consultou ao Senhor, dizendo: Subirei contra os filisteus, entregaram mas não respondeu-lhe o Senhor: Sobe, porque certamente entregarei os filisteus. Elias, que ele é o Terechai, coisa. Voilà, Elias já pega, Elias já pega. Ela está com está não, até hoje trabalho de equipa, que era muito bom. Alguém tem que estar sendo de equipa, hein? Ainda que eu ia estar amigo para um esse reforço lá. Não, não, vou conferir, botar reforço lá, é banana, eu. Ô, não é para último, último de último, que é o último, ok? Não está pronto? Não está pronto, é Bíblia ficar, mas nós temos Bíblia ficar. Então, por isso, último é Gênesis 1. Ah, no princípio criou Deus os céus e a terra. Ele gomba. Ele gomba. Ele, que ele está aberto. Que ele eu falei cabeça. Não, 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 não. Não, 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 não. A minha abo. No princípio criou Deus os céus e a terra. Não, abre. Não, Eu vou inventar de nós que falou primeiro. Não, Luísa que falou primeiro. Ok. Ok, só para Não, Luísa é de fora. A minha Não, Eu nisso, mole que bobo pra acusar com hoje. Ah, hoje. Só para certificar, só para certificar, Apocalipse 22, 21. E Que a graça do Senhor. Jesus Cristo seja todos vós, amém. Vem que falar primeiro, que a graça do Senhor. Dá para tchau. Já o me dá não. Kadi nos ki fla primeru, Elias? Fla la. Não, um um olha que vai i i É i. Nuna. David, N abri, N Nton é abri Nuna. Não, melhor foi I. É I. Ora ki Não, sin, N ka ta não tem konsigi nem. lé. Não, vai ser bom. Vai Nuna, lá, ser bom. enquanto bota fla I, a minha termina. Mina, N ta capaz, credo. É normal. Gosto de não muda de jogo, mas não Nha estamos a Bíblia na genti, mesa. eu e Monteiro lá, Ah, aquela que fla palavra. mo fla di cabeça, mo que mulher lá. Mo que fla di cabeça. Luísa, é Clé que está lá, é Clé. Ah, é Clé, Clé a Yeah. otami que ele gonga fla di cabeça, eu fla. Ok, não, não sabe para o próximo jogo, ok? A gente sabe mo que tá, que, que é outro jogo. Palavra, gosta de palavra. Gosta de É, palavra. mas eu já sabe de corpos é mole. Gosta de palavra. Eu gosto que eu, eu esforço de Luísa ali na, na jornada. Ali. Ou seja, Eu esforço ouvi de palavra, Moisés. como tá muito gostaria de bondadura que acha. Se você um dia não tá no vira, Luísa, não sabe. Não, me dura que acha. Bom, bom, não vai às vezes. Não é próximo. Nunca Primeira se palavra sabe. que o senhor está falando, só explica para Leni. Leni, gosta de dar uma palavra que está na Bíblia, tem que estar na Bíblia. E nós tudo nós estava pesquisa mas na Bíblia, de, Bíblia de papel. Ok, nós aqui nós está fazendo. E livro, capítulo, versículo, nós está lendo para ter aquela palavra. É que a palavra igual que está parece qual não. Por exemplo, se falou, e se falou amor, por falar amava ou, ou, ou amar, não, é amor, é amor. E se é se é uma fatalha, é uma fatalha, se é coxa, é coxa, esse. Então não é para a primeira palavra que nós está para nós dar, é Benjamin. É o nome de um alguém. Benjamin. Tchan, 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 tchan. Benjamin. Coisa está forte, hein? E Números 13, versículo e 9. Da tribo de Benjamim, Palti, filho de Rafu. Ok. Ba- Nuna, Oi. você sabia mas se alguém passou lá em cima de bu... Já não sei mais, nunca tá conseguindo de outra maneira. Tá barbare. Ok, é normal. Não é para a próxima palavra, próxima palavra, próxima palavra é naquele, naquele. Naquele que habita o esconderijo do Senhor. Naquele, ok? Naquele está sirve. Não, que tá sirve. Na, naquele. Não está contente pô, na casa de Luiz Antini, três alguém tá jogando comigo, hein? Não está tanto. Não está, não está 11 alguém. Palavra é naquele. Naquela que tá serve. Não. Naquele, E naquele Naquele. tempo se levantará Miguel, o grande príncipe Daniel 12. Sim, mas único, único. Daniel Luísa. 12, 1. É para começar com, é para começar com, Com verso. com, yeah, exatamente. Ah. Não. Então, lá lembra o que você falar? E naquele tempo se Deve levantará. nunca soube, Luísa. Opa, morreu. Não, culpa disso, me que te fonfon. Ok. Não, não, para. Nós também atuamos já é soube menos Luísa, Luísa, né? assim? Sim. Menos Luísa, assim. Ok, Luísa, não tá fazendo o dishi, buta tonda subir. Buta dishi, buta sai de TikTok, buta tonda entra, ok? Tá bom. Buta fazendo pedido, não tá subiu. Ninguém tá ocupa lugar de Lisa, pô. Lisa, nós tá ficar tudo. Só para nós poder ver Buta- ganhar, mas Luísa... Qualquer Luísa palavra, David. Naquele. Não, naquele, Luísa já Naquele lê. mataram Luísa Yacha, E Daniel 12:1. Daniel 12:1. Tem alguma versão de Bíblia que está falando naquela ocasião, naqueles dias, blá, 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 assim por diante. Mas hoje é na, Eu já tá naquele. naquela. Eu estou falando nesse tempo. Yeah, aquela é coisas que tá várias. Mas naquele tem um monte na Bíblia agora. Gosto de contar na Mateus 12. Naquele tempo passou Jesus pelas searas. Luísa, Oi. eu- eu- Agora, já tô eu- vendo. Luísa? não, móvel disse ele está entupido. Bom, contanto que é desentupido. Ok. By the way, nton, gosi li, palavra ki nhos ta djobe pa mi é sabedoria, na singular, sabedoria. Sabedoria. Djobe li, né? Moise pe djobe la. Pruvérbio 1, 7 O temor do Senhor Ah, Luís, hoje bu sta sabi. Ó, ku sta bo som ta oia si bu ta fla sima bu ta tudo bu sta juntadu la. Sim, pamodi eu fladu djobi li. Bom, ok. Nos tudo ato aí. Moise, bu ta fla, bu ta fla mais quieto. Bu ta pergunta se ele tá bom. Elias, nu só ta obi um bocadinho mariado. Sopra bu telefone lá. Está longe dele agora. Você me tá Na fadiga, moda, ainda, Elias. ainda ficaria aberto um cartucho. Ele tá Sim, é, e ali, é que a mesa fla com o box, então. Sim, só porque com quem pe pondeiro, mas ele tem falei, mas dúvida, o cartucho. Ok, e próxima palavra é dedo. Como o fledeiro, um acho interessante, próxima palavra é dedo. Dedo, dedo, onde é que tá? Ah, Uhum. me gusta. É dedo. Não é dedo. Eu sou Na singular. Dedo. Sandrine. Ka ninguém vai ouvir na chat de GPT com o Google lá. Hã? Quem que vai dedo tá ficando crocado assim. Ah, silêncio. Oi, silêncio, né, modo ali. Quando eu falo um banho de dedo, quando fica silêncio assim. Dedo é costume. Kes kuza di palavra li é pa ninguém djobe. Interessante, pamodi si nhos ta sabe ma sta la, ó. Nhos ka ta, nhos ka ta Luísa go ta ri no. Ngata iva ngosi ta dedo. Dedo complicado, mas não tá aí dedo lá. Os E dedos. Êxodo, Singular. Êxodo e 8, 19. Então Êxodo. disseram os magos a Faraó: Isto é o dedo de Deus. Porém, o coração de Faraó se endureceu e não os ouvia como o Senhor tinha dito. Amém. Amém, valeu, valeu. Também estava na Êxodo 31, Que ele, 31. que ele é aquele só, ah. Aquele outro dom com o demônio. Ok, mural Moisés. Ok, P. Vai nos dar o pão de quintará graça. Eu não sei quem fosse. Não é próximo, próximo palavra que nós até ouvimos é uma palavra que é estranho. É uma palavra que não que nós não conhece. Vamos H2O. lá, ajuda H2O. lá. Janfla, Luísa, eu percebo que você Não, não se lembra de ouvir. Não, que Davi fazer. H2O. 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 Davi na plural da Suirbi. Na plural. Não, não, não é singular. Jesus, Água. Davi, o H2O. Ih! H2O, tá água não. Luís vai procurar H2O. É H2O. H2O, não sei o que. É água. É água que é H2O? Sim. É. Então chama Flá. E Gênesis Não, 1, é, é, pa- é pacha, é pacha, primeiro. Gênesis 1, 6. E disse Deus: haja uma expansão no meio das águas Águas, canta Sirbi. Onde há água, é água. Oi, Deus, está passando, Deus, acha. Já mata, já um caso. Onde é? Onde é? Mostra baixo. Bom, então, eu não engato na eu. Pa- Para, a nós nós irá na claro, sim. Ah, o homem tem um interior, não tem um homem gato. Homem ali, águas, bufla minha cara. É água, é água. Água, água, então. Pera, pera, bem de Pera, pera. Gente, N ka sabe si, Espera, N N ka ta sabe si, djobe. meninos ka sabe kes algen ki ta ba ta furta di poku asi, ma e ta furta sukundidu. Ka ta ben ta furta na klaru, bo e ta pensa mi e ka ta Na, Ta rouba. e, diskara, ta diskara. e, esse, espera, N ta djobe água. Espera, espera. Bom, Espera, água, água. Davi. Acha, ué. Eu amo acho que não ataca. Água, onde que está? Não sei onde que E, e está. Marcos, Marcos 1, versículo 10. Logo ao sair da água, viu os céus rasgarem-se e o Espírito descendo como Ngata pomba eu vi sobre ali ele. na Amém. e, e Jesus transforma Amém, água em vinho, amém. tá? Mas está ali, ali na cana ali, mas já onde ngata versículo. Valeu. Di, di que palavra ficar numas três palavras para nós depois como eu passo para uma atividade que muita gente tá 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 desculpa. Não é? Eu aquele vou parecer uma tarata. Ok. Próxima palavra é uma palavra que é simples. Mas vou ficar para nós aqui. Ai, ango. Chifres. Chifre. Chifres. Palavra que eu sei é chifres. E Na plural, ah? Apocalipse 3 e 1. E eu pus-me sobre a areia do mar e vi subir do mar uma besta que tinha sete cabeças e dez chifres, e sobre os seus chifres dez diademas, e Diademas. sobre as suas cabeças o nome de blasfêmia. Blasfêmia. Uara, exatamente. Repetindo Então, como filho. é, e eu gozará. Uhum. Gostaria de Não, entrar no assunto, não, olha. tem que. Que? Que eu dentro do assunto, que eu trabalho. Depois E eu vou próxima na palavra, ali, Daniel. e próxima palavra é e próxima palavra é pobres. Serpente. Pobres. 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 E, e nem se serpente. Pobres. Nós, nós juntar isso ali na plural. Pobres. E Mateus 5, e 5, 3. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino do céu. Amém. Amém. E a última palavra que o Sata Jobi nessa hora ali, para não termina, é. Não deixam só Ele será pesquisa para poder. para passar. né? Ok. Pro- Última palavra que o Sata Jobi licenciou é. hum, Adonizedek. Adonisedeque. Adonizedek. Adonizedek. Adonisedeque. Antônio da Rosa com com Leni Leni nada nada assim. Oh, seu seguro. Tá seguro não? Adonisedeque. Olha, Adoni. Adonisedeque. Vini luz. Adonisedeque. Adonizedek. Eu quero brincar tudo. Adonizedek. Tchá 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 tchá. É quem que se responde? Peguei algumas coisas sem tá chaval. Xandanhos o pista. É no Antigo Testamento que está. E David, Naquele livro. Hum. Na livro que tá falando. Nuna, sim. é aquele, é aquele filho de amigo de um brother. Aí é aquele. Para não falar não. É aquele. É aquele. Não. O que eu falei, Mefibosete, mas é que é Mefibosete. Ah, ok. Adoni Bosek. Muito É que é bem. filho, é que é filho de amigo de um brother, ok? Adoni Zedek. Adonizedek. Adonizedek. Já não sei história, não gasta. E o Moisés estava claro, nunca se atacha. Aí, eu porque essa história vai catar, tipo, não me livro. Não, estou contente, estou contente. Adoni Zelek. Zedek, Zedek. Ah, Yangacha, Adoni Zedek mesmo. E Josué 10, 1. E sucedeu que, ouvindo Adonizedeque, rei de Jerusalém, José, tomaram a Ai, já lego, mas que lego E nem aquela? letra. Não, muito obrigado, parabéns Luísa. Não, parabéns Moisa, parabéns Moisa. E Não, parabéns a Moisa. Moisa, assim que ele é o Agora- catachá. Exatamente. Agora não se muda, não se muda de jogo como aquele dia não termina, não se vai para o Eu próximo digo, jogo. pera um ego. Pera um ego e muito, digo, Luísa, você também Oi. não se vai para o próximo jogo. Sim. Ok. Próximo jogo eu TPC aqui na durante a semana que passa. Bom, a- alguém já disse. A chance subir Nelly. Nelly, você ali. Ele é o único alguém que está em fila espera. Ah, aquele outro já caiu. Próximo jogo. Nelly, tudo bom? Nelly. Ah oui, pardon. Vai, ça va. Já, já, já subi, seja bem-vinda. Merci. Ok. Bom, gosto também para aquele outro jogo que é, que é, que pede para prepara um verso decorado, um não, cinco versos decorados sobre um tema. E gosto de, já chega um momento que nós também apresentamos esse trabalho que nós faz. A mim aquele professor que está na TPC e e aqui da TPC, então gosto de apanhar os alunos fácil e depois para bem, para bem apresentar para um pouquinho mais como é. Jesus, ele é verso de cor. David, onde o Paulo? É capaz que ele já sai com solução? Paulo Pinto Paulo, sa, Pinto. que- Paulo, de tanta salvação que dá, ali, ali, sabe? Paulo só na rolagem. Ah, Se Paulo tem, se Paulo tem verso preparado, depois, depois Paulo tá subir para a mão. Creio que toda alguém que se prepara esse verso, pode subir para apresentar esse verso, ok? Um, Paulo, David. tem... Oi. A mim que faz, vamos, não tem a cabeça cheia de, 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 de... De piojo? Não, de... De carinho. não, nunca faz. Mas Nelly, Nelly, Eu consigo aqui aquele Muita verso Deus como bem. ele nem cá estava. botar saiu gosto de que ele botar desconto. Salvação. Ainda nem que você tá lembrado com vergonha, nem que pergunta A mais. mim também que sei Ai, de trabalho, nunca consegui acompanhar a live esse dia. Não, digo, da rosa tem problema, vou vou luz castelo. Verso sobre salvação. Calça futuro. Está no seguro. Yeah. Não, mas, ô, Mas amigo, salvação mais de cor. ah. Não, é de cor, é de cor. te É de curo cor. é, é ironia que me É faz. Não, de é cor. tema, Mas tema. tá difícil. Não, salvação. Tem que Ok, ter já palavra, tem que ter palavra salvação, né? David, isso passando, eu fico ansiosa. É que não, é para Barulho onde ngata tenta esquecível. organiza. É, ngata tenta organiza, minis ata coisa que ngata faz peço peço coisa, entende? Ok. Obi, chama para nós, chama, chama simplifica nós coisa. Pecadinho. Pera, tá preto. Luísa, Oi, vamos, obrigada. vamos. Ah, Obi, e Obi, ó, mesmo um faz nós palavra salvação, ok? Mas nós podemos usar muito verso que tá falando de salvação sem utilizar que a palavra salvação. E Ah, já entendi. Nunca especifica, nunca especifica, só para nós poder ouvir salvação também. Mas se nós tem outro que realizar as canhões que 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 mi ou nós nós tem tem salvação, tá funciona, ok? Mas mi que canta avalia para saber, que nós inventa qual é qual é coisa. Aham. E para não começa no também para chão de ouvir isso. Quem é que esse nome tá começa com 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 o primeiro letra do alfabeto, então deve ser, ok? Quem que esse nome tá começa com o primeiro, tá pega. Ave Elias Maria. tá Eli, Eunice. Eunice, Eunice, não, Berdiano, Ebi, Berdiano. Ah, Ebi. Verdiano. Aí um. Berdiano, eu vou para dar salvação. Berdiano, você ali? Ai, eu não tô muita conta. Ah? Aí negação ali. Fica Buta só para faço um. É substituir. pra mim Não, tá eu- passando. Me tá fazendo. Mas Berdiano, a você quando fazer longe de telefone assim. Não, sa, telefone sariba de cuzão sariba tá. Ok, ninguém tem minha está assistindo live está por telefone, lê, está deixando assim. O que tá fazendo assim? Só que foi para sustinar, fomos abrir a Bíblia. A sustinar. Ei! Minha satana verso vai decorar. Você dizer que você dizer que vai. Foi palavra. Não, mas para. Você sabe verso de decorar, né, amor? Sim, é, pode decorar para falar. Ok, então Flela. E um. É Salmo. Ami não sei se Salmo? capítulo 155. Salmo 155. Que ta fla ma salvason sta lonji di ínpiu, ma ma Kel-li é di ka capítulo. não buska o discreto. Salmo Ei, 155. amiga. Ei. Boa, boa iniciativa. Você me vê, é verso 155. Capítulo lá. Davi ia esquecer, não. É 119. É 119, possivelmente. É o capítulo e assim. Não, tá, é, é, é 119, 155, tá fazendo. Flago, pa- só para meninos confirmar o Flame. Mas salvação está longe de ímpios e mas pois não busca ter discreto. Decreto, vai lá. É, não, está dentro. É Salmo 119, 155. É só aquela gotinha, pois? Não, favor, e se eu falasse de coral faixa, não tinha livro aberto na ele. Diana. Ali, eu- ali eu tenho muito profissional próprio. Eu vou gastar. Nossa, não, eh, não, tenho boa memória. A boa cabeça camoca. E gosto não também para Verônica. Quase. Salmos 27, 1. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. Amém. Mas ainda que termina agora. Não é que disse? Não dá pra A quem, a quem temerei? O Senhor é a força da minha vida, a quem me re- recearei. Aham. Mas é bom. Certo? Ah, certo. Próximo. Salmos 37 e 39. Mas você vai ganhar taxa de folha também? Não, se o crente liga a câmera. Não cresceu. Ai, que logo que eu esperava. Liga agora. Não, mas. Ok. A salvação Jo- jo- do justo Ei, vem não, do ei, Senhor. nhata eu, para, nha eu para riba, nha para câmera, mas assim, nhata eu para baixo. Vá. Tá É, é Salmos 28. canto? Salmos 37 e 39. Ok. Que tá falando? A, salva a salvação do justo vem do Senhor, Ele é a fortaleza, tempo. Ui, já vai. No tempo de, adver- de adversidade, no tempo de aflição, vai. Se é bom. Exatamente. Já confirma. Já está dosa? Coragem, já. Lucas 2, 2,30. Lucas 2:30. Coisa que falar? Pois já os meus olhos viram a salvação. Já confirma ali, vamos ali. Lucas 2:30. Sim. Ah, Menina, só tá busca tempo para decorar, mas 2:30. Bedana mais um bocado fazer. Bedana mais um bocado fazer. Já decora mais um. Exatamente, só certo. 3, não é? Jonas 2,9. Jonas 2:9. Do Senhor vem a minha salvação. Jonas 2:9, para ali. Sim. Aí não confirma. Nunca pode deixar coisa passa qual e qual, né? Vai ver por inventa. 2:9. Não, mori. Jonas 2:9 igual que eu tá falando que era. Na mina de meu seguir lá. Ah, ok. Fala assim, mas tem que as outras partes que está aqui com a fala. Pois, que as outras é que te si. Então, na cabeça. Ok, ma- mas tá toma ele, tá toma ele para morrer. A salvação vem do Senhor, do Senhor vem a salvação. Mas tem uns partes que tá fica de riba, ok? Ok. Ela é canto, David. Jonas 2:9. 2,9. Tá fazendo, mas eu com um cântico de gratidão oferecer sacrifício a ti. O que eu prometi cumprirei totalmente. A salvação vem do Senhor. Já toma, já está três. Ficou dois para o safo. Hum, que eu esqueci o é Romanos, mas eu esqueci canto. Esqueci Ok. um canto. Romanos um canto. Eu tá falando. Mas é meu 1,16. Acho um 16. Olha, Já é um falou, 16. tu tá confirma. Não tá confirma, é? Porque não envergonho do evangelho do Cristo, Aham. pois o poder Palavra- de Deus para a salvação de Aham. todo aquele, Que crê. sim, de todo aquele que crê. Aham, Tanto de grego como de judeu, assim por diante. Sim, Não, sim. está certo. I i a Romanos 1, 16. Verónica ficou só kel un pa bu fla uau! Isaías 3 e, não, Isaías 12, 3. Uhum. E vês com alegria terás águas da fonte da salvação. Não. Parabéns, Verónica, muito obrigado. Vai lá! Vou conseguir dar no tudo e isso é bom. Continua a pratica aquela para de. Vamos assistir com a Verónica. É, feliz mesmo para ele. Coragem, bichado. Como se manda Exatamente. nuna flamanca feita e psigo fácil com bengo. Esse Foi muito próprio, bom. bom aluno. Lula, Parabéns. nem que, Lula, nem que me mostrar a mim, não. Me mostrou. Exatamente. Tio, E já mostrando, te mostrando próprio. Exatamente. Gosto de passa para. Obrigado, Verónica. Gosto de passa para. Eunice te gana da má. Não queria para Luísa. Da. Luísa. Maravilha, louco. Me afrontaram, Luiz. Ah, me Luísa. afrontaram das tranquilo. Oi. Cadê o problema? A mim hoje Ai, só me tem passei reforço só forte. o verso que não tá lá, homem. Cadê o Não problema? esquece. Gente, a mim basta que buca lê, Luiz, a mim para mim mais importante é que eu participe, mesmo se eu sou um, sou dois, se der um resto que não tá conseguindo girar onde que está, é bom. Mas é importante que Moisés, que Moisés que tá flequili. Mas a cataflana apoiando com xistra com Se- virar um não. verso catara. E É se cacai. crê- De se salvação. crê, Jobi, se crê jurou, se crê jurou horas que eu daqui o catapuri, mas e tá cá jurou, né? Vá, mais apanho o cajuranda. Ok, pera, pera, que que ntaranho caio juranda. Bom, ntarai Lucas 19, 9. Uhum. 19, 9 que tá falando, hoje veio a salvação a, mi, a, a esta casa. Uhum. É Zaqueu. Ok, Lu... Exatamente, Lucas 19, 9, vou falar. Uhum. Salvação hoje Também vem para cá. ntarai aquele que tá falando, Marcos 16, 16. Uhum. E quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Voilà, já está doce. Já está doce, espera o outro. Está lá, está lá. Eh, mais, afinal. Espera Afinal, daquele outro lá. Não, não, não. não. E a boquila, eu vou que sair mensagem. João 3,16. A o João 3,16 é que fala de salvação. Eta fala assim. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Voilà. Então, se E tal como eta fala de salvação para quem como crê. Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem se levanta. É, é, que- é, que- é, que a salvação. Não, não, que ela toma, que ela toma. Luísa tá até de coro e até lê. Bom, que ela. Não, Não, que Luísa ela sim que tá tá pensando. falando. Então, Luísa sim falei que que tá na quem versa sai de de cor. corpo, amor, quem A que. tua salvação espera ao Senhor. Sim, manga, tá, tá, mo quem tá falando, mim tá Mais, sabe. a falar. Mais, a falar. Flávio. Gênesis, Gênesis 49, 18. A tua salvação espero, ó Senhor. Então, Ok, a já tua está salvação espera ao quatro. Senhor. Para aquele outro, vai ter mais um. Vai, nós para aquele outro. Ai, nossa. Pela graça sois salvos em Cristo Jesus. Bonito agora. Sim, mas agora eu Este esqueci. não é o nome de Deus. Não, eu É esqueci que- onde que está. Gálatas. Não, e na dá Gálatas. no que ele, dá no que ele consegue onde que está. Eu esqueci onde que está. Não, pera. É. E nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Então, que ela também está falando de salvação, né? Não, que ela tá falando de condenação. Ah. Então, pera, espera, pera, fa- falta mais um que está falando, gente, que, que carcereiro, ih, bom, é, é Atos 16, 30, né? Chamboi? Tem que Tu ia falar? fazer o reino dos céus, aquele é que é a salvação também? Não. Não, e Atos 16, 30 que está falando, e crê no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Uhum. 16:30. Esse é que é 16, 30? Não, Atos. é que aquela. Eta fala, é, é, é um outro coisa que eu quero falar, mas é, é 16:30 tá fala de aquele verso tá fazendo só mas é que aquele que eu falei lá. É que aquele que Paulo que, que na cadeia que Não, é que é 16:30, Luísa. 31, então. Ok. 31? Uhum. Ah, Flago. então já, então já está assim com a. Não, hoje. Fla, Fla, Fla. Ei, Fla. Awo ka N fla? Luísa, torna fla. Ki N fla ma krê no Sinhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Amém. Obrigada. Obrigada, Moisa, pa suporte também com vocês. Uh, da Rosa. Da Rosa, gosto, gosto muito do nome da Rosa. Da Rosa deve ser já foi cima Berdiana. Ele já consegue dizer. Da Rosa está ali? Sta sim, sta sim. Nton nhu fla-nu uns dos versu ki ta fala di Xa-m salvason. djobe si N ta konsigi fla dos. Ok, fla-m, ka ten prubléma. É, e Lucas. Bíblia, Bíblia di da Rosa sta fitxadu? Lucas 20. Ah, não, ami N ka faze pamodi N ka staba na live es dia li. Ok, ma bu Bíblia sta fitxadu ou sta abertu gosi li? Não, di meu sta abertu, sim. Fitxa. Ah, é pa, é, não, assim já, ami N ka faze, N ka ta konsigi fla pa ser fitxadu. Deu mutu semana. Para na final di kuza N ta da kel, N ta da un palavra ku ta pripara semana interu. Pode ser? Ok, pode ser, sim. Ok, Zé bom. Xa pasa pa Eunice. Eunice fla ma el sta ku asi, sinon ma el ta Ma skese. David, abo ta ki N ka entra na live ku tene bu bu kuza, bu ta fla-m Sa sabe, pa Rosa? N ta studa. Ok, ok, N ta, N ta, N ta fla, N ta fla. Ok, i N pode fla i eh, Lucas 24, 6. Lucas 24, 6, kuzê ki ta fla? E não está aqui. E ressuscitou. Lembra do que ele disse em Galileia? Eu te dou. Kuzê kuzê ki kel-la ten a ver ku salvason gó? E Me respondeste. ressuscita- ressuscitamento de Jesus Minha salvação. é uma promessa de salvação. Pois, pois me respondeste. Da, da Rosa. O microfone como sai porra. A mim sai uma, a mim sai uma verdade nessa zona de cor. Da Rosa, que ela nunca toma. Horas, horas que não cuide ressurreição, utiliza aquele verso ali, ok? E para já já bata flor. Para a próxima semana é sobre ressurreição. Assim pelo menos da Rosa já tem um, ele estava preparando também para a próxima semana. Então, eu ouvi próxima semana outro alguém. E É, palavra que você então, prepara é sobre ressurreição. então pode ser então e de Apocalipse 19. 19 canto. É, 19, para ouvir, então, bom, né? Tem abre Bíblia ainda. 19, 1. Ok. E depois destas coisas, ouvi no céu como que é como que uma grande voz de uma grande multidão que dizia: Aleluia, salvação e a glória e a honra e poder pertence ao Senhor nosso Deus. Amém. Obrigado. Mas, eh, da Rosa, Oi. é que não É sei tá capaz para de bolelo gosto ali, É mas capalé, é capalé. é capalé, exatamente, exatamente. É para decorar, para memorizar, que ele está sendo e desafio. Próxima semana é ressurreição. É que os meninos que estão na janela, nós que estão na rolagem também, nós podemos participar. É ressurreição, próxima semana. Nós prepara só cinco versos só. Só cinco que tá falando sobre coisa. Bedela, Chama. Então, Fica deixando de então ganhar próxima Bedela, semana já tem um já. Dois. Ok. Flávio lá. Não, eu nem se permiti no Bediana. Salmos 118, verso 21. Uhum. Fala. Ela vai, eu te dou. Ai, ai, ai. Eu, Hum, eu te dou a força Hum. e foste a minha salvação. Eu tirou força e foste a minha salvação. Ou até inventa da bui. 21! Sim, mas é que tem nada a ver com força, né? Ah, consegui falar. Ok, já falar. 14, verso 14. 20, de 118, 14? 18, verso 14. Ok, Flá. O Senhor é, é a minha força, Uhum. meu, meu cântico, ele é a minha salvação. Certo. Vai lá, parabéns. E que Aquele outro? outro. Eta fla. Tem que escutar que era me, me foste a salvação, a minha salvação. Ah, Ele é alguma coisa porque foste a minha salvação, ah? Sim. Ba, Johnny. Tchau. Abre o olho. Ok, abre o obi, abre o olho, bu, bu flano, não tá passa para Eunice, tá bom? Ei, ainda não tem nem depois aquele, não tem nem, não tem nem pergunta com resposta e não tem nem Elias também que tem nem essa carta, carta mágica. Eu Hum? tiro a graça Uhum. e tu me respondeste, foste a minha salvação. Vai lá, isso é bom. Tem boa memória, hein? É. Aquele outro go, já me confesso em pecado, go, como aquele outro de primeiro go. Ngabre, como um ódio go. Despista panfla, se verso, capítulo, só panhão, soja, manca, oja, mangoja go. Um fla turma real assim para cá. Um foi eu achando que pleno hoje. Confiança pa amor, isso que confiança eu caço aí, uma cutapa. Já go. Ele é... Só uma praga de David tá pega. Nuna. Oi, Ué, a minha... David Peranci. Ah, e e moro com fé. E e Tomás aqui buchoma. Ai, Tomás é Pereira Amarelo. Ah, isso para entrar em dúvida bom. Mas a Em que dúvida agora? Mas a Flamengo concheu. Não vai me concheu, foi uma oi Tomás, uma oi canuna. Né? É conjunção. Ah, ok. É Tomás aqui, não é? Se Flamengo chama Tomás, é conjunção. Ok. Flamengo concheu. Yeah. E Yeah. não, só contente com o Berdiana para modo eu fui sincero, agora, eu fui honesto, apesar que que é triste, é bem bem redime, que ele é muito bom. Não tá espera mas é que caso de que os outros que tá full tá ficar full time. Ah, senão me praga que impede eu sei, tá prega. Hoje quem que vai pesquisa aqui fazer camuflagem dele tá fica assim. Ah, Eunice, eu eu sou com o Eunice. Ah, ah, Romanos 1,16 Porque não me envergonho, porque não me envergonho do Evangelho do Senhor, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Ah, primeiro do grego, também do, não, primeiro do judeu e também do grego. Ok. Ah, Timóteo, Timóteo no Tito, 2, Ok. 2, 2, 2, 2, 11. Uhum. Porque a graça, porque a graça do Senhor se há manifestado, Uhum. se há manifestado trazendo salvação por todos os homens. Uhum. Ah, 1 Tessalonicenses 5:9, porque Deus não nos, não nos destinou à ira, mas para a aquisição da graça por nosso Senhor Jesus Cristo. Ok. Ah, Salmos 3 e 5. Eu confio na tua benignidade, na tua salvação. O meu coração se alegrará. Hum. Atos 4, 12. Ah, a nenhum outro há salvação, porque também debaixo do céu nenhum outro nome é dado aos homens pelo qual devamos ser salvos. Atos quanto, quanto? 4, 4, 12. 12, 4, 12. Deve deixar atrapalhando já está, Job. Já anda 5. Ok. Não é bom, só, só cinco meus parabéns, Eunice. Está tudo certo. Bom Obrigado. dia. Deus, Deus, Um que Deus, Eunice Deus seja É já louvado. bom aluna. Olha, Um que pô, Eunice já é de meu, minha podia mulher. falar mais claro, mas. Isso que é na live de Pô, me entende quem que vai. Nem me entende. Inflama um que Eunice já é de meu, que ela é, é Não, não, não. Nha mano. Cara, quem é Agora não surpreende? Não, não, Ok. está falando, é, é da um para minha conta, para pôr que Mas Eunice dá só cinco. Então Eunice tinha que dar mais um. Manda mais um. Salmo de. Não, deixa, deixa Nuna. Você não é Nuna. Isso é bom, Eunice. Da Rosa, eu Não, tinha mas aquele Salmo 27 que dava guerra à luz. Nton oja salvason i ten salvason. Ba bai, se Kel-la tanbê é di meu, Eunice. Ok, xa-m fika ketu nton. Merci. Oh, nu é, nu é pa Nuna, dipôs nu ta pa Elias, nu ta, nu ta, nu ta sigi ku otu jornada, ok? Nton, Nuna. Salmos 27, capítulo 1. O Senhor é minha luz e Na, minha para. salvação. Salmos 27, Oi. capítulo 1. 27, versículo 1. Ah, ok. O Senhor é minha luz e minha salvação, de quem terei medo? Uhum. E já termina? E o Senhor é. Ave Maria. Davi, esquece que lá, porque outra parte eu esquece. Não, não. E Não, não tá girou, não, tá girou, pá. jura então. Tô, tô na fla. O Senhor é minha luz e minha salvação, de quem terei medo? O Uhum. Senhor é minha vida. Não, meu forte refúgio. Aquilo eu esqueci, Davi. Ok, também, pode ser que a versão tá falando de outra forma, mas... Isso é bom, que ela, que ela está certo. Não é? Próximo. E Salmos 30 e Salmos 62, versículo 1. Ó minha alma, espera somente no Senhor, pois dele vem a, sal a minha salvação. Certo, amém. E Salmos 62, versículo 2. Uhum. Só ele é minha, só ele é minha rocha e minha salvação, e o meu Uhum. alto refúgio, nunca serei abalado. Uhum. 3. E Salmos 62, versículo 6. Só ele é minha rocha e minha salvação. Meu alto. Ok, tá bem. Desculpa, David. Sim. E Salmos 62, versículo 6. Só ele é minha rocha e minha salvação e o meu refúgio. Não serei jamais abalado. Uhum. Roma, Romanos 1,16 Não me envergonho do, do Evangelho, pois dele vem a minha, pois é o poder de Deus e vem a minha Evangelho, salvação. evangelho de quem agora? Evangelho de quem? De Cristo. Evangelho de Cristo, pois o poder de Deus vem a minha salvação. Ainda que termina, mas é salvação de tudo quem que crê, de tanto de grego como judeu. Ok. Ok, dá mais um? E João 3,16 Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único Filho unigênito para que todos que nele crêem não pereçam, mas tenham a vida eterna. Não, que ela está mal. Ah? Bu, bu mal. E João 3,16 Sim, bu mal. Ainda torna a falar. Porque Hã? Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único Filho unigênito Ba, lá que está mal. para. Ah? Lá que está mal. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu. Então é morte David. Vai ver quem cresce. Porque Deus. Nada David, então não sabe não. Nem a cabeça se que está. Então já decorava ele mal. Ba, ok, ok. Abre João 3,16 mulher. Ah, ah, tem um único. Então eu moro, Flávio. Ah, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para todos que nele creem não pereçam, mas tenham vida eterna. Oh, voilà. Agora eu tenho que estar aquele, aquele que eu tenho memorizado de torto, quer dizer? É, Ango. Ok, obrigado. Bom, não vai para Elias, depois não estou assim, nele tem algum. Ah, não, não falou alguma coisa? Ok, Não, não, não sei. Ok, isso é bom. Ah, Elias, dá-nos de boa, depois não tá, não tá passa para para dinâmica também, assim não tá aqui esse campo. E esse caca tem a grande verso. Ah, bom. Aí pensa tinha mais que o Elias. Tá? Pensa tinha outro. Não, vamos lá, ver. Ok. Deixa eu agora que não começa para desorienta. Ah, nu ta kumesa pa 13 e 5. Kuzê? Eu, eu, porém, confio no teu Não, mas amor. para, bo ta kumesa em 3 e 5 li kuzê Salmos. agora? Mano, tá Ah, cá, Salmos adianta 13. falando. Salmos 13, verso 5. Uhum. Ok, Eu, Salmos 3 e 5. eu, porém, confio no teu amor. Eu, porém, confio no teu amor. O meu coração exulta na tua salvação. Certo? Ora, Salmos 35, 13. Então a Uhum. minha alma exultará no Senhor e, e se regozijará na sua salvação. Não, para. Canto 35, 13. Hum? 35, 9. 9, 9. Ah, ok, sabe. É Certo. 35, 9. Por isso que tem que dar Depois, confirma. yeah, 35, 9. Depois, 13 era o capítulo que luto. Uhum. Depois, no também para Salmos 37 e 39. Uhum. Ah, deixa eu ver. O Senhor, do, do Senhor vem a salvação do justo. Eu. Elias, para assim, para assim. Elias, que dia o Flamengo tá preparar um cabo, porque tem uns papel pegado assim. Não, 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 não. Hoje nem, nem Ah, por ok. acaso nem papel nunca faço. Esta Você semana. disse uma... David Ronaldo Praga, lá que se tinha não tá sei. Não, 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 não. Não, não é mal. Não tem gana. Não, nunca tem. Esta semana nem Ok. pa- nem coisa nunca faço segunda para na coisa. Ok, isso é bom. Não. Então tá lá no que ele que ele precisa trazer 37 e 39 ali. 37, 37. O Senhor, o Senhor é a salvação dos justos. Ok. E, e ele e ele é a sua fortaleza na hora da adversidade. Certo. Depois, Próximo. também 50, 23. Que tá 50, falando? 50, 23, que está a falar. ah, quem me oferece a sua gratidão, honra-me. Não, Quem me oferece a sua gratidão como sacrifício, honra-me. E eu mostrarei a salvação do meu Deus ao que, ao, ao que anda nos meus caminhos. Certo. Quer mais um? E depois não tem ah, 62, 1. Uhum. A minha alma descansa somente em Deus. E dele vem a minha salvação. Ok. Vai ser bom. Bravo, Ser bom, vai ser bom. Elias. Bravo. Próximo. Cabeça nós tem noita, noita, mas de meu go. Está lá, Luísa, eu tenho armazenar muita coisa. Chama se Nelly tem alguma coisa. Nelly, tem alguma coisa para nós? Simfla, psaume 23, ça compte ou pas? 23 combien? 23, 1. L'Éternel est mon berger, je ne Ah, manquerai de rien. non, ça, je, ça, je prends pas. Mais si, ça compte. euh, T'as dit Non, si ça ça compte. ressemble. Non, mais ça compte pas. Mais si, ça compte. Tu triches, hein? Que ela tem nada a ver com salvação, que ela está falando de Deus que tem nada, foi então. Oui, pas moi de salvação. Não. Nelly, com, Ah, com esforço, attends. com esforço Entendi na adverso. cabeça agora. Éphèse, Éphésiens 2, 8. Mas aquela que pensa, mas tu não entrava ninguém, cara, já? C'est par la grâce que vous êtes sauvés. C'est par le moyen de la foi, car celui ne vient pas de vous, mais vient de Dieu. Ok. Voilà, Ah, já, Janda e, um quintini. voilà, c'est bom, budeu, que dicas, dicas bom também. David, que É, lá vou falar, ma, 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 eu pensar toda a rentar. Dá logo na, na português, não. Ah, oh, nunca sabe. Efésios, Efésios 2:8, pela graça sois salvos, isso não vem de vós, é dom de Deus. Ai, ah. Janda então para tudo que é cinco, então. Bravo para mim. A nunca focar naquela para morrer, vou falar salvação, não, não vai direto a salvação. Ué, mas É aquela, A mim, aquela, o que ele te exatamente. salvação, menina. Nós faz, eu disse, não, nós nunca faz focar direito, qualquer por isso que. salvação conjugada lá. Já hoje aquele contexto lá, mas mim vai, tipo, Ah, minha mudança. cabeça sabe se conjugar ou para conjugar, hein? É. Para luz, ainda vai para luzes, ainda vai para luz. Esse é uma salvação, Ok, por isso não. que o mundo Obrigou, também não quer obrigou. não é para Voilà. salvação. Ok, Embora c'est que bom. ela tá, tá, tá em um quadro, já entende, mas não, não vai, para não acho aquela palavra específica que programa. Ok, nós fazemos direito de bem na de palavra específico e foi muito bom. Por isso que não sabe muito alguém que te chega lá, não tolera para para mim pode também participar nesse- naquele sentido. Mas semana é sobre ressurreição, ok? Nós tudo nos prepara sobre ressurreição. Nós vamos, eu quero agradecer nós tudo que participa na. Na kel seson li, é mutu bon pamodi óras ki nu ta memoriza versu di Bíblia, el ta introduzi na nos i nu ta kumesa ta asimila-l pa nos vida, nu ta pô-l na prátika si na dia-a-dia. Nu ta odja-l i alvês nu ten situason ki nu ta prisiza di kel versu la pa nu fala ku algen. Si nu ka sabe ma izisti, si nu ka sabe undi ki sta, nu ka ta pode diresiona algen. Nton, é bon nu sabe-l pa nu faze kel-la. N ta lenbra un bês na igreja, é ka éra obrigatóriu, mas éra un nisisidadi báziku, bu ntende? Nesesáriu, éra mésmu nesesáriu. Tudu algen tinha ki sabeba peloménu 3 vérsu di kor sobri un téma. Bu ta odjaba sábadu óras ki, sabe, na igreja ten un momentu ki é di vérsu di kor ki oji es ka ta faze más. Tanbê pur isu ki nu ka sabe Bíblia más i sima antigamenti. Tudu algen ta labantaba ta daba un vérsu dikoradu, ta xinta kel otu ta da. Si, un pur un, igreja interu ta da. Ken ki ka sabe, ok, tudu ben. Má bu, bu ta odjaba algen ta buskaba própi ku Ku ten kes ki éra más bodóna ta buskaba kes vérsu más kunpridu pa e dura na da. Pamodi e ten gana da. Ten otu ki pur izénplu, envês di da un, e ta da três di un bês. É ka un konpitison mariadu, é un kuza saudável pamodi bu sta ta memoriza ku i palavra di Nhordes na bu na bu menti. Ten un keston ki N ta fla nhos pamodi ki N ta insentiva nhos a dikora vérsu, purki paralén di nu ta konxe palavra di Deus, temas di versu ki sta dentru di Bíblia, el ta pripara-nu pa, pa, pa más frenti, óras ki nu, nu tomadu kel-li. Óras ki nu tomadu kel-li, ki kemadu, ki nu tomadu uh, propriamenti Bíblia di tilifoni, tudu kes séna ka ta ben funsiona más. Uh, nu tene lisension, i kel-la ki ta, ki ta, ki, ó ki Jizus fla si, Nha justu ta vive pela fé. É pamodi é é kel kuza ki dje dje memoriza ki dje kre, e ta vive kel ki e kre nel, e ta vive-l, mesmu ki e ka tene nada pa e lé, nada pa e pa e pa e pa e pa e pa e piskiza, e tene lisensian i e ta uza-l na tenpu sertu. Ok? Pur isu N ta insentiva nhos, nhos pode toma-l so komu un brinkadera li sin, ma nhos leba-l komu un kuza tanbe sériu, pamodi kila ta djuda txeu nhos txeu na nhos vida spritual i non so. Se bon? Oui. Voilà. Oui, c'est très bien. Voilà. Bom, próxima semana se ressurreição. Nhos faze TPC e nhos ben. Se tudo alguém den na rolagem de semana fazer, a mim prepara, a mim prepara, nu ta faze só verso do corpo. Primeiro coisa, ti que no finda, nu ta passa pa outra atividade. Uh, enquanto isso, nu ta passa Elias tela. Elias, Ah, você boa, pronto? boa. Pa, Paulo ka kenda di sel? Ba Paulo, Paulo parece um castalinho, Paulo ia bem. Uh, si Paulo inda krê ben da di sel, el ta, el ta ben da más pa frenti. Bu sta prontu pa kumesa dinâmika, Elias? Ya. Wala, Elias, Elias sempri prontu. Bon, xa-m, xa-m dexa Elias ku tela gosi, Elias ta ben injurianu un poku. É pa Xa-m maldadi também um bocadinho. Ya, Elias ta ben, ta ben, ta ben abuza di nos un bocadinho. Nton, nhos minis, nhos fika sienti. Elias splikanu mo ki ta funsiona, se un un, dos dos, se pa nu liga mikrofoni, se pa nu disliga, pa nu pode sigi jo i kuza, pa fika suavi. Nu ta kesi primeru asi un un, nu ta bai pa personajen un un, dipos nu Ok. ta pasa pa o ki nhos akesi, nu ta pasa pa kuza más difisil. Elias, bu sabi ma N sta na primeru lugar, ma Ka precisa necessariamente, bu entende? Ô, bo Nelinho, skodje. Ok, né? Concorda Chama aí, com chama. David. Chama aí, Kwa chama aí. Nelly. Nuna, Ba- e daí gata começa. Como será se lá? Nelly, bu quer começa? A minha Allez, c'est cena moi. minha família, pode começar. Allez, c'est moi. Nossa, credo. Isso, checa nisso. Allez, euh, Elie. Está no J'écoute. Eunice, não, planeta. com, não, comentário de Eunice na cadeira para comenta. Eunice, está no, está na experimentar aquele céu, só tá olhando. Aí então, se quem pensa, fala onde custa. Mamãe está no outro planeta. Minha gente. Tá Vai ser bom. Ok. Ah, Elias, pode começar. Com quem você começa? É com o bro. Ok, Oh. mesa pronto. Tudo que se termina isso ali sabe jogar muito. Bah, normalmente sim. Não, é minha sabe, minha tá hoje. Luísa, é basicamente assim, é coisa simples. A minha terapista Ah, oui. tem cinco pistas. Em terapista, nós tem que adivinhar quem que é personagem que está ali. E ta ba ta intende na, na sequência de jogo. Mata oi, mata oi então. Ntará David primeiro pista, se ka seta, ntará Nuna primeiro pista ku segunda. Se Nuna ka seta, ntará Eunice primeiro pista, segunda pista, terceira pista. Ok? É assim tá, tá gira. Ok? David, primeiro pista, ajudar. Próximo. Personaji, ok? Nu sa ta fala so di personaji. Eh, não, bom, bom samaritano. Ok. Luna. Luna. Ajudar. Ajudar mulher. Ajudar mulher. Elias passa daí próximo ano. Eunice, ajudar mulher. Fica mais um. Não. Não, e- e- A boa não ajudar a mulher. Eunice, Eunice, Papá, não dá pra mim que saber negócio ali. Entende, cara? Ajudar, ajudar a mulher. Ajudar, ajudar a mulher. Hum, Não é, não ganha tempo, Eunice, não é, não é. ainda estou lendo. Ajudar. Da Rosa, ajudar mulher pobres. Da Rosa está ali? Da Rosa não soube o fundo. Não vai para e passa. Luísa, Ah, não, é- Nós tem que dar chuta um coisa, menino. Se não se Sara, troca Sara. passa, jogo que tá fica copiado. Não faz Sara. não. Sara é aquele que for. Você visigou, né? Yeah, vai para mim. Luísa, ajudar mulher pobres ressuscitar. E, e viúva de Naim. Não. Verônica, ajudar mulher pobres ressuscitar Tabita. Raquel, Não. Mariana, Ruth. não. Nelly, Que menina, que menino que morre, la petite là. Purée, non mais que tu Não, basta eu saber quem é a falar. já sabia. Não, purée. Ai, que nome na ponta da boca. Ai, que menina que Jesus ressuscita. Elias, repite, é que aquela, repite um tudo que as pistas não falam. Oi. Ajudar mulher pobres ressuscitar Tabita. Gosta de todo mundo? Não, era ele. Mami, eu deixo todo mundo. Luna, como Dorcas. já falava, fala. Luna, Dorcas, Dorcas. quem que fala? É Luna. Big Flá. Luna que fala. Deve não tá curta. É Dorcas. Não, Não, nunca é puta. repite. É Dorcas. Eunice. Primeira pista, Jesus. Toma. Primeiro piso. Jesus. Uhum. É só nome de personagem, né? É, João. mas assim. Hã? João. Não. É, Derlene, é Dorcas. A primeiro é Dorcas. Ahm, a Rosa, Jesus, Maria. Ah, ok. Rosa, sabe? Só pensa, espera. Jesus, Maria. Ih, Madalena. Daniela, segura, menino. Da Rosa, tem que ser mais rápido assim. Rosa, não é, não é, não é. Por ir para Luísa, bom. Luísa, Jesus, Maria, Marta. Lázaro. Lázaro. Muito bem. Um, um certo? É, Yeah, o certo. Verônica, Babilônia. José, Não, ah, Berdiana, Babilônia, Daniel. Verdade, não é, não é? Pessoal, tem que ser mais rápido, não seja mais ativo assim. Se não, é, prime- é, por exemplo, tá na primeira pista, não fica pensando logo, ao que chega na, na próximo, mesmo que tá atrapalhando assim, mas que não, que não hesita, tchau, não, não ganha tempo, ok? Assim vai ficar mais interessante, mais dinâmico. Hã? Kenha? Elias. Eu nunca lá Babilônia ainda. É, Nelly, Babilônia, Daniel Sonho. Nabucodonosor. Ah, já. C'est ça ou pas? Nabucodonosor. Oui, c'est ça. Ah, Ngachela, lá de logo. Ai, nheguinho. David. Oui, põe na Arão. frente. Arão. Moisés. Ah, Nuna, Arão, dançar. Miriam. Miriam. Uau, entendo. Isso, batalha. Eunice, batalha. Gideão. Girian. Ah, Darosa, Apocalipse. Ave Maria. Luísa. Rosa. Tem de luz. Não, já não falei, tô bem para Luísa. Ah? Vou bem para Luísa, me essa chica só é difícil. Luísa, Apocalipse, apóstolo. Ah? Apocalipse, apóstolo. João. João. Ah, Verônica, bebê. Vamos? Bebê. Passa. Briana, bebê, Belém. E Ah, Nelly, Belém, bebê, Belém, Jesus. Maria. David, bebê, Belém, Jesus, rei. Herodes. Herodes. Voilà. Belém. Outro Belém. E Jesus. Ah, Eunice, Belém, carpinteiro. José. Ah, Darosa, batismo. João. Hã? João João quê? Batista. João Batista. Darosa aí faz um ponto. Bravo. Luísa, cabelos. Cabelos. Sansão. Sansão. Verônica, Elias. Verônica, Uhum, está ali, está ali. Elias. Roda. Agora sim. Veriana, Elias Milagre. Davi. Ah, Nelly, Elias Milagre Namã. Não tem. Hã? Gatinho. Gatinho? David, Elias Milagre Namã, profeta. Eliseu. Eliseu. Nuna, Isaú. Isaú e Jacó. Jacó. Eunice, Eliseu. Namã. Namã. Ah, da Rosa. Ok, tá. Canaã. Jacó. Ah, Luísa. Canaã, coragem. Josué. Ah, Verônica. Canaã, coragem, 12. É seu nome. Hã? É seu nome. Pra já é só personagem, sim. E Canaã, coragem e 12. Aqui foi Pedro. Anroda? Não, Judas. Não, não, só que logo tá chegando lá. Veriana. Tá doido. Canaã, coragem, doce, espião. Espião. Elias. Eu nunca fui espião, não. Aquele. Canaã, coragem, doce, espião, Josué. Agora a senhora tá passando a batata. Ele é quem? Nelly? Nelly! Eu, você passa, você Ah, passa é. batata. É personagem que fala. Ah, ele aqui está só a cara Você para chegar lá. sabe. Espião. Dona Flávia, eu esqueci. Canaã, coragem, doce, espião, José. Josué. É aquele que vai aqui. Shhh, Nelly, Veriana. Veriana. É que que o amanhã para. Entende, marca, essa tá sei. Qual que é o problema, Nelly? Não, me arreta. David. Caleb. Caleb. É aquele que passa aqui. Ah, David, eu vou se custa. É. Luna. Eu olho o Veriana, já, já acaba, já acaba. Vai ser logo. Luna. Coletor. Coletor e Mateus. Mateus. Ah, Eunice, David. Samuel. Hum? Samuel. Eu faço Samuel. Ah, da Rosa, David, Israel. Hum. Mokira gostira da Rosa que responde e tá fica na socorro. Não, aquela Não, espera, assim eu esqueci, deixa eu pensar, lembra nome. Bueno, vai. Toma tempo, toma tempo, toma tempo. 1, 2, 3, 4, 5. Luísa, Davi Israel primeiro. Não Davi Israel primeiro. Samuel. Nem lembra agora, Sigo. Então, fala rápido, da Rosa. Vou falar Samuel. É, o Isaú. Não, eu vou. Verônica, Davi Israel primeiro. Rei. Vou deixar se botar na roda. Absalom. Salam. Mediana, Davi Israel primeiro, rei Samuel. Passa. Saúl. Saúl. Nada de que nada que entende, nada de da Rosa que entende da Rosa tá. Não, esse, Alguma esse, vez eu lembra vou direito. Saúl, é por isso. É, Esse é Saúl, me fala É Saúl. Saúl. A mim pensa me ngata falava que ela manga me fleira. A mim você um flava quem perde. Ah, Samuel. Elias, a Vou menina pra na, mim. na, e a menina na, na rolagem vai mandar 100% me sabe, só 0,003. Na área que tá certo. Eu só respondo antes, antes raciocina com a direita, eu responde. Não vai? Ah, David, eu vou Gosta de mim, já chega na parte que não gosta. dirigir. Dirigir, Elias. Dirigir, bro. Moisés. Nuna, dirigir mulher. Débora. Débora. Ah, bom, não, um beijo, vai. Nuna Ah, tem mais um Eunice. carta. Amigo. Caro. João. Ah, Darosa, amigo Babilônia. Ah. Daniel. É, Darosa, yes. Bravo. Ah, Não, o, o, Eunice da Luna. Você quer responder, mas no vídeo tá aqui. Luísa, Babilônia. Nabucodonosor. Cara, que já fala mesmo. Aquele Verônica, que saiu, vamos lá. Babilônia, Jerusalém. Ai, meu, chega essa tá saindo. não. Passei, passei. Diana. Babilônia, Jerusalém, Persa. Ai, ninguém entende. Persa. É que sabe, passa. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 5. Nelly, fla. Te perto. Xerxe, xerxe. Ah, é. Vai tomar xerxe, vai. David, Babilônia, É sim, né? Jerusalém, Persa, reconstruir. N ten dos nomi na kabesa, Elias. N pode junta ao mesmo tempo. Não, dá só um. Dá só um. Ah, Neemias com Esdras. E Luna, Babilônia, Jerusalém, Persa, reconstruir, rei. Ai, não é nem que Luna, Oi. Agora vira e fala tudo dos ninhos, né? já, ouve com atenção. Vamos lá? Babilônia, Vamos lá? Jerusalém, Persa, reconstruir, rei. Esther. Ciro. Tiro, pronto, Denise. David, Quem fica contente, Elias. Que ele quer deixar um sai. A mim que não nome que não sai, porque deixa. Só por fazer. é que Ciro que. Só por jurar por fazer. Exatamente. Da Rosa, criação. Da Rosa, criação. Eles ficam acertando o box. Você conserta. Ah, aquele então dá um cupom, então. Não, a boa anterior é feita, amor. Criação. Deus, Criação. Deus, Deus. Luísa, criação, Eva. Adão. Adão. Tá doce? Vai, menina, não era lá, já respondia bem. Ei, da lei já acerta. Tem que. Mas não estou Darlene, perguntando a mim, tá? É É Derline, Derline. Derline Derline. é uma coisa. Berline. Derline. Ok. Derline. Nome sabe? Vai, não é, É. não é, não é, não é. Não está Aí é na. uma pesquisa. Hum. Luísa, é boa. Luísa era. Ainda. Verônica. Verônica. Uhum. Escondido. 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 Wait. Verônica, calma. Com o mau seu. Passa. Passa, passa. Boa, Veriana. Paulo. Veriana, escondido, criança. É Moisés. Nelly, escondido, criança, Judá. Eh, Jesus. David, escondido, criança, Judá, rei. Eu tô com o negócio. Quer dizer, Pega só aí, né? É aquele cor aquele, mano. Eu disse chegar nas fone, Elias, tu não repite com entre o início e morrer. Escondido, criança, Judá, rei. Que te responde? Uhul. Música. Não é, Davi. Davi. Não. Nuna, David já sabe também. Nuna, Ah, escondido, criança, Judá, rei, templo. Joás. Eu acho. A Verônica, o gato disse não, eu fico ali. E agora que vem é segurança. Certo. Na cara põe o pão. Ela pediu socorro. Não, Ron. E quem é? É a Eunice. Era Rosa. Cleflaro não. Ai, eu deixei subir também, gente. Não, É, eu vou subir. Verônica tem que ser terceiro. Para Elias para subir. Aí entrei ali, né? Então, pundiz. Fica quieto, não é? Eunice. Cleia saiu Ou da sempre mudança. um pouco frente. Eunice. Abraão. Abraão. Uhum. Então, falou um que é aquele. Buta crer. Não é, Eunice, não é, não é, não é. Ló. Ah, da Rosa. Abraão, Isaú. Já sei o que se cuta. Não se cuta lá. Isaac. É, da Rosa. Eu era Rosa, da Rosa. Bravo, Já bravo. fazendo três. Já fazendo três. Já começa. É, ia fazer três, né? Já Não, Não, começa. é verdade, ia fazer três gols, os caras contam direito. Três. Mas sobre. Ia fazer três gols. Não, esse é três. E da Rosa ia conta. Da Rosa, ia apanhar, ia apanhar coisa. Ia contar não, ia pôr luz. Luísa, não é? Adão. Eva. Ah, Verônica, que que vou? Que vou? Adão, Caim. Abel. Já oi, eu vou acertar. Thank you, tio. Pelo menos sempre está. Daria tá contente. Mediana, Babilónia. Nabucodonosor. Kila dja oi. Kila é fladu un bes, né? Ah, e nele, Babilónia, exílio. Conta e tem, né? Oui, déjà exílio. Nem consigo dizer, eu tenho falando exílio. Exílio, menina, exilado, exilado. Levado preso lá. Não, pas c'est moi. Cativeiro. Ah, cativeiro en français, ok. Exílio, Jerusalém. Ah, Daniel? Nuna, Babilônia, exílio, Jerusalém, retorno. Neemias. Eunice. Esdras. Acho, é né? Eu falei, Neemias. Pô, está tentado. Da Rosa. Acabe. Com ela. Luísa, vai ser Luísa, não é? Luísa. Acabe, Baal. Jezabela. Jezabela? Jezabel. Jezabel. Ah, é certo. Verônica. Sansão. Dalila. Ah, Leila, ei, coitada da Leila, né? Dire. Ah. Eliana. Crer. Hã? Crer, crer. Jesus. Nelly, crer, discípulo. Pedro. Não, Nelly já cai. Já toma, calma. Não está respondendo? Responde. Tomei. Tomé. Liga aí, minha minha escusa. Eu Agora não vou crer, olha, gente. não venho a complicar minha escusa agora. Então, Luísa, Luísa, já me entende o jogo, ah? Já não entende. Essa foi mais complicado, Luísa. E não Gosto. tá bem. Gosse é aleatório, ou seja, pode parecer personagem, pode ser lugar, pode parecer palavras, pode parecer objeto, ok? Mas que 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 me que primeiro não tá usando, não tá. Pai. O Daniel. Ok, pessoal, já nos está 11 horas e 32. Ah, a mim que tem pressa. Horas que nós queremos para terminar, nós está falando, ok? 11 horas, não? Eu estou Mas é 32. Na lista Aonde 9 você- e 32. Ah, ô, 11. Boa É, tarde. vamos. Aonde o é, Dez horas. David? 10 horas. Eu não, desculpa, mim que eu vou chamar. Lleva cá o verde já. Na Cabo Verde, que assim. Verde, Ouvindo? Não, mim que troquei. Não, cacau verde não. só. Vai, vai, vai. A mim, David, a mim ah. está com, a mim, para, a mim está com sono, Luísa só está dorme. Ok. Não, Elias tem a mandar. Começa. Oh, Vanusa também que essa 10 horas de manhã, Vanusa. Não, é barbarido, né? 10 horas de manhã. Filho, mas não é barbarido. David, não vai? Tá. Angústia. Jacó. Angústia Cristo. Luna. E crucificação. Eunice, angústia Cristo Cruz. Água. Angústia. Angústia Cristo Cruz. Não foi sacrifício. Pra Crucificar. crucificação. Crucificar, então. Isso. Angústia. Angústia, Rosa, angústia, Cristo. Não, angústia, Cristo, cruz, emoção. Maria. Tá? Maria. Não estou ouvindo nada da Rosa. Menino, eu devo ligar o Maria, microfone. Maria. Não estou ouvindo a Rosa, não. Tem que estar Fala, Maria. coruja. É foi Maria. Não, não. Luísa, angústia, Cristo, cruz, emoção, sofrer. É Jesus que sofre. É Jesus. Verônica, angústia, Cristo, cruz, emoção, sofrer. É uma palavra, né? Djobe si di di Arline sta sertu. Cruz. Hã? Cruz. Não, cruz anda pista. Ah. Berdiana, angústia, Cristo, cruz, emoção, sofrer. Discípulo. Hã? Discípulo. Bem. Nelly, Personagem mas? é tudo, é variado. Quem que vem? Ah, ok, tá bom. Essa é a minha palavra. Eu vou me acender. Como um cai. Hã? Ayan, ayan. É, o que é? Angústia, Cristo, cruz, emoção, sofrer. Age também, cata, sempre. Dor. Mas pensa, mas pensa, ó. Angústia, Cristo, cruz, emoção, sofrer. Morte. Não. Agonia. Morrer. Pecado, Não. pecado, pecado, pecado. Não, não. Tá começa com letra P. Ah, não é? Pecado, pecado. Perdão. Perdar. Perdão. Perdoar. Profeta. Não. Purificar. Não. Elias, o sobrinho, foi pecado. né? Purificação. Não, não, Rosa, é pecado, é pecado. Perseguição, perseguição. Ah, não. Profecia. Tudo aqui não tá xinte, olha que não olha aqui. Paixão. Pena. Piedade, paixão. Pressentimento. Davi, gosto igual a mim paixão. que fla. Ah, Davi, copia Davi. Não, é Verônica que faz isso. Paixão. Eu vou perguntar para mim. Não. A minha não vai perguntar? Vai, então começa a vida outra vez. Ah, Contra. outra vez. Contra. Contra. É uma palavra. ok? Aqui para nós. Contra nós. Contra nós. Luna, contra Deus. E contra Deus e. Como é que não vai ser nome? Lúcifer, Satanás, inimigo. Essa palavra tá. tá Ah, ah, é pa- Olha, Eunice. Ela. Contra Deus dizer. Contra Deus dizer. Uhum. Ai, menti, nem pude falar. Calma, Nili. Olha, calma que vou ver. Então passa Eunice, cata falar. Nisso, não é, não é, não é, não é. Contra. Contra, Jorge, cata falar. Contra Deus dizer. contra Deus dizer. Jorge já falou no comentário. Bala. É Rosa. Oi. É Rosa. Contra Deus dizer insultar. Blasfêmia. Blasfêmia. Que é o Leonardo Rolagem, né? Ai, menti antes de rolagem, mas é bom. Menino de rolagem. Ok, vai. Ah, no para, Luísa. Cântico. Cântico, Salomão. Cântico de Salomão, Débora. Verônica. Cântico, canção. Hino. Hino. Ah, Verdiana. Brilhante. Mas? Brilhante. Eu consegui dar brilho, menina. Estrela. Estrela, sol. Gisela, Gisela, se, se as caras respondem, tá mandando no comentário, responde, ok? Então eu seguro lá um bocadinho, pesca, pesca, cópia. É que aquela, o Nelly, brilhante, clarão. Eu vou falar aquele semana que passa, mas não está sabendo. Gente, e a paz. David, brilhante, clarão, glória. Eu falava que semana que passa, meninas. E um coisa assim, celestial ou divino, um coisa assim. Nuna, clarão, glória, Jesus. E transfiguração. Transfiguração. Eu tenho que estar eu tenho que estar comigo a moca. É, Nuna. Quer dizer, Bata flambanceta. Ô, ô Nuna, ficava confessa pecado, cima aquele outro aquela hora. Não, não, que ele na semana passada, o dia falava, me fica com na cabeça. Vai. Não vai ter carta não, mo, que ele é só no jogo que não ouve. Tanto, agora assim, primeiro é ministro de rolagem, ok? Primeiro o que está lá é para esse. Ok. Primeru pista. Mininu di rolagem, nhos responde. Evangelho. Ah, não é? Evangelho. N kre nhos ta responde. Nuna, o é mininu di rolagem? Era só di rolagem. Só N ka ta djuda-l. E ka ta rizisti, eh? Di rolagem, não é? Não é, não é, não é. Nós arrisca, de linha arrisca. Vá, N ta da nhos pistas tudu pa nhos pa nhos responde, vá. Mininu di rolagem, vá. É só pa mininu di rolagem, ok? Nu bai. Evangelho, Jesus, mundo, propagar, viagem. Ok? N ta ripiti otra vez. Evangelho, Jesus, mundo, propagar, viagem. Vanusa fala, palavra de Deus. Vanusa, ka sta sertu. Tudu bem, tudu bem. Ministro ka ta respondeba na rolagem, minha sta. David, ami N ata sai. Ok. Minis, nhos fika dretu ti manhã. Boa Muito noite. obrigado, Luiz. Noite. Muito obrigado, Luísa. Cleia Elias, próximo semana N ta entra N ta ganha. Ok. Ka nhos skese, ka skese uma palavra em ressurreição pa próxima palavra, semana, ok? Pa dikora. Tá Cleia bom, ok. acerta, Cleia acerta é missionário, missionário, missionário. Missionário. Ui, ui, ui. Ave Maria. Então não vai. David, Deus. Pai. Ah, Joyce, Luísa, é que Joyce Cleia cresceu. Davi, Nuna, vou falar com você. Vou falar pai. Nuna, Deus, fé. Clê, bu kre subi? Nuna, Deus, fé. E Abraão. Não. Ah, Eunice, Deus, fé, gratuito. Graça. Graça. Da Rosa, Deus. Da Rosa, você está ali ou não? Pois minha tá para com o microfone fechado. Criador. É criador, mas é aquilo lá. Clê, Deus, livro. Bíblia. Da polícia gosta de outro. Esse menino tem essa sorte. Bíblia, Elias. É Bíblia, é Ele é para Bíblia. uma responder, chega. Por isso que ela tá falando da polícia. Ele tá respondendo tudo. Ah, Ele bom. tá, ele tá decorando a carta tudo. Tem boa memória. Tem, Verônica, tem chip, tem chip lá. Verônica, animal. Animal. Animal, Verônica, isso não pensa Pomba. que animal. Veriana, animal, barco. Veriana, aquele suca certo agora, bastante. Para com Nili pó, que para deixa com pó. passa. Nili que deixa passa, aquela. Veriana, você ali ou não? É. Nelly, animal, barco, dilúvio. E que você é personagem? Minha irmã, é toda hora que tá lá na hora de graça, hein? Oi. Ele é simples. Animal, barco, dilúvio. Que você é que menina fala? Não é que não Ah, ok. Não, nunca tem. Davi, Arca. arca. Ah, yeah, estúpida. Eh, Eh, ah, o Nelly. Calma, né? Relaxa, Nelly. Nelly, relaxa. Simples, sim. Jesus. Cordeiro. Eunice, Jesus, ressurreição. Hum? Jesus. Lázaro. Darosa, Jesus, ressurreição, estrada. Jesus, resureison. Strada, estrada. Salvason. Kaminhu. Hã? Salvason. Nope. Uh, Clé, Jesus, ressurreição, estrada, triste. Emaús. Bom, a estrada Clé Didi. Mano, não tá não usa. Não sei pensar nele. Não, segredo. Não tá pensando no tu, no tu história que tem ressurreição assim. Respondeu no outro live que era Emaús, mas minha mente estava no, sabe, lá na viúva de Naim, entende? Verônica. Origem. Gênesis. É, Verônica. E a pai? É, A minha ainda está no começo. Ah, bota aqui. Ah. Verônica, bota aqui. Mariana, confiar. Palavra. Uh, Nelly, confiar, envolvimento. David, confiar, envolvimento, esperar. Fé. Nuna, confiar, envolvimento, esperar, fé. Perseverar. Uh, Eunice, confiar, confiar, envolvimento, esperar, fé, obedecer. Nunca sabe não. Da Rosa. Pronto. É tropa. Não, me fla pista com será mas. Da Rosa, sua tropa. Da Rosa, bu foi tropa? Não, me polícia. Ei. Ah, ok. Pronto. Uhul. Não, eu nunca entendi. A minha agora. Eu corre. A minha boca aconteceu, nunca aconteceu da Rosa. Tem um faltou, vou desculpar. Da pista, né? É, confiar, envolvimento, esperar, fé, obedecer. Deus. Hã? Deus. Não. Clé. Confiar, envolvimento, esperar, fé, obedecer. Ah, já esqueci a palavra. Não sei, eu esqueci. Verônica. Uhum. Confiar, envolvimento, esperar, fé, obedecer. Então não é, acho que já. Hã? É, por isso, por Confiança. falar? Ah, lança- Obediência. É quatro palavrinhas. Vamos É ouvir. quatro. Quatro palavrinhas. só. Horas. Palavra sagrada. E, e, Quatro quatro, palavrinhas. quatro palavras, quatro letras. Quatro, Cre, quatro letras, mano. Palavras. Creio. É, creio. tá? Amor. Crer. É, vamos, Verônica e Flávio. Ah, ué. Ver, Verônica, eu sou muito bom demais para meu gosto. Vai, vai. Árvore. Berdiane. Árvore. Moisés. Hum? Ah, O Moisés do Catalá, né? Você se Nelly. pago, você salvação. Nelly. Árvore subir. Árvore que você? Subir, subir. Árvore. Já, já achei, já achei, já achei. Já sei, já achei. Já sei, já Não, sei. não, não. Você passa, Nelly. Nem que eu fale na francês, pô. Que ele é assim. Na francesa é muito complicado também. Já achei, já sei. Zaqueu. Zaqueu, olha lá, Zaqueu. Zaqueu subiu no árvore. É que é ele que subiu na árvore, que não? Sim, ele que subiu na árvore, mas é É subir na árvore, mas é que aquele aquele espaço. Vai. Já achei. Eu Árvore falei, já achei. subir. Jericó. Jericó. Árvore subir Jericó. E o último mesmo respondeu a ele. Machado. Nuna, árvore subir Jericó, Jesus. E Un palavra ki nhos ka ta lembra faxi. Ba, N sabe, dja N lembra kel gon, dja N lembra kel, ma N ka pode volta atrás. Nuna, Ah, mininu fla figu, figu. Oliveira. ah, Eunice, árvore subir Jericó, Jesus, Zaqueu. E nem mi ki ta responde. Pronto. Já está. Nunca pode mais que xi. Nunca Eunice teve depois não. que dá conta mas da Rosa e a polícia e ele mesmo. E eu faria, mais, É olha. que é que eu respondo mais nada. Da Rosa. Pronto. Eh, Sim, sim. E Árvore subir Jericó, Jesus, Zaqueu. Pode mandar para Clé. Clé para mim tá, lembra tudo. Quero engraçado. Vamos a falar montanha. É. a minha Figo. subiu montanha. Clé, Eunice, vai tá com pena rolagem. Oi. Não, não lê se conseguir ler se se está certo por é outra coisa, mano. Árvore subir Jericó, Jesus, Zaqueu. Eu que não gosto, que não gosto de próprio. Se já era volta por não dar flagos. Verônica. Uhum. Figueira. Ah? Figueira. Nope. Berniana. Já era volta, que era? Nossa. Mas eu tô falando Moisés. David Flelo. Me responde, vá. Quem que sabe responde. Sicômoro. David sabe. Sicômoro. E aquela Sicômoro. própria. E Também que ele a palavra que David falava aquilo outra vez. Ele nem que respondeu quando ninguém que te lembrava a palavra. Nuna. Yahweh. Farinha. Trigo. Tinha e pão. Pão. Asmos. Eunice. Brilhante. Quelejânio. Luz. Da Rosa. Brilhante céu. Estrela, então. Da Rosa. Ela. Estrela. Eu, e, Ilia, Ilia, depois que você mandaram a polícia também, tudo que eu falei, exceto. É eu? Estrela e a Diana que respondeu um vez. Não, que era, Diana responde cara que tinha nada a ver. Ah, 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 oui. Clay, Bíblia. Sagrado. Verônica. é caminho que passa Então, sagrado, não, tem coitado de mim. Ué, Guataru. Mas pode passar para Verônica, ela não sabe. Verônica, Bíblia, canção. Aquele que eu perguntava Eunice, mesmo. cala. Hino? Não. Diana, Bíblia, Tá. canção, Davi. Hum, Saul. Nelly, Bíblia, canção, David, hino. Uh, entendi doce. É O um que para cresceu. faz? Não, tá da tudo doce porque lá o David é tudo É doce. só um ingre. Não, David dá tudo doce, o café nada, o café tem nada. É caceta, assim, é da doida, caceta, assim. Não tá certo, tá ali. O some o, can, o cantos, cantico. Escolhe, menino. Ai, ai. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Cantique. Cântico, o cântico, cântico do, de Salomão tem a ver com música? Não, tá aí pessoal, me acerta. Ou ou com coisa de amor? Não, Nelly. Nelly, você tem que ter respondido só um. E... Psalmo, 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 psalmo. Davi, não vai pedir. C'est ça ou pas? Ui, É você salmo. sabe, Nelly. Ah, ok. Pedir. Uhum. Oração. Outra coisa que todo mundo gosta é pedir. Nuna, pedir Deus. E que oração então? Salvação. E é coisa que toda alguém gosta. Não, ela tá falando mas pedir, pedir, mas tudo alguém gosta de pedir. Ah, perdão então. Ah, Eunice, pedir Deus falar. Hum, nunca sabe não. Dá uma ajuda. Nunca sabe. Da Rosa. Da Rosa, pedir, Deus, falar, Pai. Pode Da vai, Rosa, pode vai. Clé, pedir, Deus, falar, Pai, agradecer. Oração. Verônica. Nunca ouvi nem que queria vir fé. Lucas está só fazendo barulho, não ouvi. Clé está longe. Lucas, não. Pedir, Deus, falar, Pai, agradecer. Vida. Beriana. Salvação. Nelly. Paz. Hum? Paix, la paix, la paix, la paix. Je demande la paix. David, traduz. Paz, é fra paz, paz. É quatro palavrinhas. Orar. Milagre. Orar. E Nuna gritou. A oração Não, tem com meu orar, pensamento. Não, mas conta a palavra não. Não, me diga, Ah, me diga meu orar, porque nem liga o Elias não microfone. fala letra, não fala palavra. Elias está confundindo ganhar quatro palavrinhas. Assim eu sei. Elias, Quatro letras. Elias, Você quer três Elias. palavrinhas, mas é quatro palavrinhas. Vai. Que, que a última palavra é ponto. David, não é? Prenda. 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 Incenso. Ah, Nuna, Não, prenda. incenso não, aquele que usa. Estrela. Já está Elias, já. a, a amiga nossa nem responde. Agora responde na geral, que né? Fala, prende e. Prenda. Elias, Prenda. é um daqueles três que usa que o homem leva. Prenda, estrela. David, eu uso isso, incenso. Qual foi aquele? Qual foi aquele? Foi aquele outro? Ai, que não comprar. Ih, Sim. Eunice. mira. Vai mira lá praia, lá ué. Eunice. Prenda, estrela, Jesus. Nascimento. Ah, da Rosa. Prenda, estrela, Jesus, Oriente. Nuna, eu hoje eu consigo. Mago, já. Não é, eu ouvi uma coisa que Magos, usava. magos. Mas Eunice, Hum. Elias, Elias, contra o jogo direto, pô, Eunice quer tá fra. Eunice. Volta. Segura. Vai, vai, Eunice já fica com medo de dar rosa. Não, Eu tô pegando Já assim. tá papel quieto. Não, que passa o vez que eu falo, não, Eunice. Vá. ia 12 minutos. Eunice é a mulher 12 tem minutos. sorte, é, é, é perante sorte, para para pôr certa. Aí, nhota que ele sai também, não? E viu isso aqui, tá falando. É. Bíblia. Não, Elia, eu também gostei mesmo comigo logo na Bíblia. Criação. Verônica, é Bíblia, livro. Que Lagoon sabe. Verônica. Tá-se não, mas não. Bíblia, livro. Passa. Berdiana, Bíblia, livro, palavra. Salvação. Rafa também. Ministro, Salvação. Calemanhão ninguém. Perdão. Salvação. É salvação não. Nelly. Bíblia. Genèse. Não, deixa cá, pode. Não, Genèse, não. É, é, Oi, David. Bíblia, livro, palavra, sábio. Ah, não, nunca sabia. Provérbios. Provérbios. Ah, eu sabia meu livro, agora. Boca tá esperando cara ouvir, sabe da boca? Yeah, Não, fica mas eu no- sabia meu fica- livro, tá bom. Ô, amigo, ficar num minuto para não terminar. Ah, nós cá flanquearam, vou ter uma mixada fina para mim fazer outra coisa. E fazer mais uma rodada só Elias se tá não tá assim, não tá fina aí. Bem, Abraão. Abu eu um curso mais ou menos assim, vou estar aí em geral. Aí, agora. Em geral. né? Abu que um minuto. Elias, que ele de Abraão lá e circuncisão? Até cair, né? Não. Bem, Jesus. Juiz, lei, mestre, professor. Farizeu. Pilatos. Mestre. Pedro. Rabi. Vista Nicodemus. geral. Kuza Ah? kuza ku fla? Kuza ku Vista Nicodemus. geral. Mas kuza ku fla? João, Profeta. João Batista. Tem seis letras. Kuza ku Profeta. fla? É palavra. Milagre, Fariseu. milagre. É, é nome de Herodes. seis letras. Meu. Ah, começa com R. David estava quente. Rabi, Rabino. Raboni. Ah? Rabino. Rabino. Oh. Vou Dá mais fazer um, dá mais um Rabi ponto. e Dá Ra- mais um ponto. Eu cheguei indignado. João. Não, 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 se fosse, se fosse para muito. Eunice, não sabe sair assim. Só que Eunice. Só que Deserto, Moisés, sacerdote, sacrifício, templo. Nossa, achou. Tabernáculo. Uhum. Núria, hora, nuna, nuna hora não termina. É tabernáculo? Oh, David, nós ora para que menina que mataram de início. Mas não era para alguém que Para ia não era matar? para a menina que Ah, mataram. você matar, doutora. Você mataram para que outro? Para não era Não, para eu quem está ora mataram. para a família. Eu, Ora não, para eu, a família. Ah, Não, ok. pela Não, família. flano, flano do outro forma. Para não era não, para eu está, alguém eu que está ia matar. agressivo, ah? Hein? Na, é para morrer nosso feio ainda gasta ainda que era para os italianos. Não, eu Não, sou mas para é a bom, é família, bom. foi morrer tristemente. Ok, ok. É na Nice. E ali início de que era o 10 tiros. Hum? É, é. Ok. Ora Marcelo para a foi para orar família. para ele também. ah? Nuna, vai tomar lista de quem conta orar para ele, né? Para Marcelo, ah, para a família de aquele cabo-verdiano que foi assassinado na Nice. Ué? Yeah, ok. Let's go. Oremos. Querido e grandioso Deus, Pai Todo-Poderoso, graças a Senhor, Pai, para nos estar conosco, para nos acompanhar, para nos dar vida e saúde, proteção e para estar conosco durante a semana, e que já começa mais um sábado, Pai. Nesse momento, eu agradeço, Senhor, para a oportunidade que nos dá de estar na live, na bem sobre sobre nós através de dinâmica. E ainda pedi ao pai que se de alguma forma não peca, que me pode perdoar, né? que tudo aquilo que não faz seja para honra e glória de Deus. Pai, também ainda pedi para nos irmãos que põe nome na rolagem, que ninguém sabe quem é, mas aí eu não sabe direito quem é e também não sabe qual que necessidade que tem, que pode bastar que pode bastar com necessidade, principalmente que não pode restaurar sua vida espiritual. Pai, também ainda pedi para a família daquele vítima lá na França, e não pode bastar com família, que não pode consolar seus coração, que não pode bastar com seu filho, que não preparar um bom futuro, que não preparar alguém que pode cuidar dele direito. Também, pai, ainda pedindo para aquele alguém que, que faz aquela coisa ali, que pode arrepender, pai, que pode ter também esse encontro com Deus. E embora que a justiça seja feita para morrer, sabe, mas é justo e fiel, mas também que que pode ter chance de arrepender. E se mas nós tudo nosso amor também sabe, mas Jesus mas bem, mas bem morre para nós tudo, pai. Também entrega nos noite na boa mão, pedinho que não pode mandar ajuda que acampa nos redor e que amanhã também irá no bom despertar que nosso sábado seja bem santificado e que tudo que as coisas que não está fazendo na sábado que seja para honra e glória de Deus. Da pedinho benção para cada alguém desse live, principalmente para a vida e sua família, que sempre está disposto ali conosco. Esse é o meu pedido de oração, que da pedindo te agradeço humildemente no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém, amém. Luna, muito obrigado por orar para nós. Ah, Marcelo, é que a Marcelo que me dá uma pergunta a ele, será basquete bem que mais? Você te lembra? É que Marcelo? É, fica no Marcelo, aquele Marcelo que dá nos um quebra-cabeça que deve ter, mas. Mas, no entantu, mutu obrigadu pa prezensa di nhos tudu, minis. Obrigadu pamodi nhos sta li pa faze es dinamika ku mi di es ora li. É pamodi nhos ki nu ta faze live y Deus ta abensoa nhos tudu. Nton, nhos fika dretu, nhos skrebe na, dipos N ta ben poi kel live li na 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 kanal di YouTube. Nhos ta entra na nha perfil li, sin sin di TikTok, nhos ta atxa un link ki ta leba nhos la y nhos ta ba sisti kes live ki nu ta faze li, ok? Live é tudu sugunda, kuarta y sexta a partir di oitu y meia di Fransa, ok? Oitu y meia di Fransa nu ta faze live si Deus kizer. Nton, nhos fika na paz di Deus ate sugunda-fera nu sta djuntu. Un abrasu pa nhos tudu.